Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Sa Radyo Bombo. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 42 minutos na ang nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto, diri sa DOFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 and most trusted source of news and information, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Lunes, Abril 6, tuiga 2026. Inimula nga ni mo ang kurman, Bombot Shama Blanco Hofer, sa mga nagapauna dalagkuhan karon nga mga balita. Ika-125 nga simana sa Iloilo, opisyal nga bukas or nagbukas na. Samtang sa dugang pa nga mga balita kaga impormasyon, pila ka mga unit sining apod DTC nagaunta ta biyahe bangod wala maswelduhan sa isa ka bulan kag wala pa mahatag ang 13th month pay. Maluoy man kamo sa mga driver, Why na gani isang ayuda, why pa sweldo, why pa 13th month pay. Makaluluoy, nagkaon man nagainom man isang tubig, mga tao man ini sila. Samtang sa iban pa nga mga balita kang impormasyon ang at buhay nag-turnover sa 24 ka mga units ang sewing machine para sa women in Iloilo City for sustainable wise program. Sa aton sining mga kasimanwa. Ining pagpanahim ti isa man sa mga nakita diri nga sarang makabulig sa tagsa siniya ka mga Iloy kag babay sa bahin sa tagsaman ka panimalay. Samtang sa mga nagapauna dalaguan karon nga mga balita, si DILG Secretary Junvic Rimulya nag-anunsyar nga ti dumili, ginadumilian na karon or hindi pwede ang pagkonsumo sang makahulubog sining ilimnon sa dalanon kag iban pa iya nga mga public places. Ginadumili na ini, lakip sinadre ang pagpanawagan sa mga local government unit nga dapat hugton ang implementasyon sang curfew for minors. Samtang sa dugang pa nga mga balita kag impormasyon, pila karon ka mga lideres sa nagkalilain siniyang pungsod nag-question na sa mental health ni US President Donald Trump or mental state sa presidente sa Estados Unidos kasunod sining abusive and explicitive laden threat sa Iran. Sa aton sining mga kabumbo sang inisya ang nagpahayag nga open the FN Strait, ang ginatumod niya Strait of Hormuz, you crazy bastards. Sa aton sinikaron niya mga kabumbo, hambalan niya, hambangan ni Presidente Donald Trump, siling niya do kasubo nga nagahampang lang sa iya sang nagahampang lang sa iya sang Battle City. Dumaan nyo na sa una mga alampangon, mga Battle City, Galaxy War, Galaga, Twin B, paginangani mga batang 90s mangilig sa mga family computer nga tiro-tiro. Kaya ang ambal ni Presidente Donald Trump, Tuesday will be Power, Plant Day, Bridge Day, all wrapped in one in Iran. There will be nothing like it. Open the FN Strait, you crazy bastards, or you'll be living in hell. Just watch. Praise be to Allah, President Donald J. Trump. Tiya mo ni karon ng pinagkulisin ng mga panalambiton sa presidente sa Estados Unidos.
Abi anay ganina ton sa ton sini nga mga kasimanwa nakakita na kita sa nga kapawa sa tong ginpahayag nga gina-estimate magalawig na lang sa nga 2 tubtob 3 kasimana ang kinagamo dito yan sa mga Estados Unidos, and eventually mag-umpisa naman sa pagbalik sa normal ang sitwasyon ng mga biyan sa mga pungsod nga nagasufrer karon sang tuman kamahal sang presyo sang gatong epekto sang kinagamo dito iya sa Estados or sa may Middle East sa sining pagpangabumbatso to sang US kag Israel sa Iran. Sa aton sini nga mga kabumbo, ti hindi man niya makabing pushover ang Iran o kung sino lang yang isimu-simuon mo lang, no? Sa aton sini nga mga kabumbo kay man ang senior Iranian official nag-issue sa ilang kugalingon man sini ang threat, no? Balos sa threat man ni President Trump sa iya sining ultimatum kag nagpahayag nga ang the strait will remain blocked until Iran receives pay for war damages. Sa aton sining mga kabumbo, yamakon mos na banwa. Ginpabugal man diri ni President Donald Trump ining rescue operation sa isaya ka US airman daw ang fighter jet sini tinapatibusok sang Iran. Sa aton sini nga mga kabumbo nakaluwas ini siya sa sining ginatawag iyang madakpan sa bla. Ay masubra isa kadlaw, nagpanago isa lang siya sa sining rugged na terrain sa aton sining mga kabumbo matapos nga nagpanigayon sa massive rescue effort sa aton sining mga kasimanwa. May mga behind the scenes man sandig sa aton siniya nga mga sources nga sa Oman ti may ara kuno sang ulihin ang kuntani ni nga panginistoryanay, pero ang Iran nagpahayag nga ang Strait of Hormuz dire sa bahin naman niya sang Pakistan, ang Egypt nagpakigaangot na open ang ila sini nga panginistoryanay sa Washington kag tirante amuning sitwasyon karon nga naghambal to yang I will make a living hell sa lugar kuno sang Iran, no? Do kasubong iyam lang nga recite lang si President Donald Trump sang nursery rhyme. Tuesday will be Tuesday will be power plant day and bridge day all wrapped in one in Iran. Grabe no, do kasubong yang do kahapos lang yan sa kay President Donald Trump pero ang epekto sinibanwa hilabi na karon sa mga pungsod nga ang supply sang ila sini iyang produktong petrolyo, no? Gina-import nila kag nagaagi dira sa Strait of Hormuz. Hindi malayo, no? Sa aton sini makulturan nga magpinot naman ang aton sini dughan, no? Sa pagtimbuok sa presyo sa nga produktong petrolyo. Bangod iya mga kasimanwa sa pananawan pagani sa pila ka mga politicians man dito iya sa mga Estados Unidos, no? Wala na kuno iya sa maayo sini nga paminsaro ang mental state ni President Donald Trump gina-question na nila. Sa aton sini nga mga kabumbo. Tinapalibutan man nga daan si President Donald Trump sa nga iya sini nga mga cabinet secretaries, lunsay man iya nga mga hangaway. Nga do kasubong iya galit man iya sa mundo. Tikunti natigayon ginining pagpang binumbatso nila. Ang kaluluoy diri ang mga piktados ni Banwa nga mga pungsod katulad ng ilamang abi sa aton sinimagkuturan sa nga pungsod Pilipinas. Tiano nga aton sining lauman. Ti ang panigurado yang lauman aton Banwa nga sa masunod sini ang may nadlaw, no? Or by tomorrow masaka naman siyempre ang presyo sa produktong petrolyo. Amo niyang lauman taway naman kita sa iban pas niya nga lauman dire sa aton sini nga mga kasimanwa, no? Kay sabayin sa aton sini iyang gobyerno
no, ang pamangkot sa karon sa mga pumuluyo, mabulig in man bala kamo o kung hindi. May iba na iya nga nagabulig just like our local government unit kag sa iban pa. No, nagapangita sang pamaagi agud nga mahatagan sa nagakigo sini iya nga libyo ang pagsufrer sa kamahalon sa produktong petrolyo, no, nga mabansyagan naton diri sa pungsod sa Pilipinas. Pero kalabanan sa aton sini nga mga opisyales, particularmente ang mga matag sini nga opisyales, ginakibang sila karon may kantanan sa sining pag-suspend sa excise tax, paiway nga magkolekta na isang tax sumong, no, kay ti mga 300 pila bilyon kuno to ang madula gid sa pungsod sa Pilipinas. Iho di kang garoya. Sa aton sini mga kabumbo, gakabalaka kamo nga wala sang kolektahon nga tax, buwis ang aton sini nga gobyerno nagikan sa mga taxpayer, pero way kamo yung nagakabalaka sang sige-sige ang pinangawat sang mga lilintukin sa mga sahi sa mga opisyal, mga matagas nga opisyal sa pungsod. Way yun na yung ginapaligban. Way kamo nagakabalakas na. Pero ang pagpangita sa pamagi, agud to nga makahatag sa alibyo, makabulig-bulig sa mga pumuloy nga nagasufrer karon, sang tuman kamahal sang gatong kay dira nagasandig, ang ila sini iyang barok-barukan, ila sini nga mga tinai, ila kasudlan, suma total ang ila sini nga palangabuyan sa aton sini nga mga kabumbo, manawagan gani ang balon yun nga mga tampuhaw na. Di sige, dira lang kamo yung suporta nga bisa na muna ni subong sitwasyon, pangulikta lang kamo nga pangulikta sa nga buwis, kag ipakawat lang to sa mga sa mga dumagwa na gidyan sa baba, Kuya Bumbukres, ginahawidan ko lang subong mo. Sa mga chingilek ka. Ching-ching-chingilek-lek. Sa aton sini nga mga kauturan, munang ginakablakan nila kay kuno mamurdoy kuno ang gobyerno sa pungsod ng Pilipinas, kay bilyon-bilyon kuno madula, kung hindi kuno iya magkolekta or temporaryo sini nga buhinan ang tax, isuspend ang tax, excise tax, value-added tax, so on and so forth. Sa aton sini nga mga kasimanwa, gakabalaka sila, pirong bilyon nga kinawatay, sa nga mga matagas sini nga opisyal, nasuway lang, may investigasyon miyara, pakulahaw, pakuno-kuno, para kuno abido, may dalaganan gidlang mga pumuluyo, sa aton sini nga mga kabumbo. Ang dabis-dabis pagidya, ang puwerte pagidya nga sitwasyon, kabalaw ko mo banwa kung ano. During sa krisis, sa mga mangranon pagid, nga man, just like ilang tawan nyo bla mga oil companies gani, padusak lang like pinasaka sa presyo sa nga gatong, bilyon na kadadlaw ila sining income. No offense meant, but ang mga poorest of the poor may ayuda. Wow! Maulo alibyuhan gawa pag-antos nyo sa mga kultura naton nga poorest of the poor. Tiyang middle class ya mano. Mano yang mga middle income, mga ara sa ining mga middle income earner. Sa aton sini nga mga kabumbo, lampusan ka sa nga daw kasubong dako-dako nga maso nga buwis sa imo taludtod kabangon kapayhan. Ang iban kabangon pa man, way labot sina palahon ka sa nga iban pagid sini nga buhis. Kada kandos daw kasubong pwede ka na malubong. Pero mga middle income earner naga-survive yapon. Galing kitiya mo na sa aton sini nga mga kasimanwa. Now, sila amo ang namaan sang buwis. May ayuda sa baton. Why? Hambalon, ayudahan mo naman, may brown na. Amo na iya ka-bright ang mga opisyal sa pungsod na Pilipinas. Ilabi na ginaton siniya nga mga national officers. Amo na sila iya ka-bright. Pay nag-ano mo, palakaon, guro iya ka, inang inang margarin bla sa una, ginapasayod. Ngati, kung sagad ka kunukaon at laws na, galam ka. Amo, guro snap, mahaw nila. Sang una sa aton sini nga mga kugumag, himo sila guro ham and egg, tiyang ginapalhit nila mo ng margarin nga nagapalam. Kita mo alam sila subong.
Samtang iya sa aton sin mga kabombo, mga ordinaryo nga mga mamumugon, igod, igod way labot, igod kamang lupog na iya sa trabaho, bumbatsuhon pa iya ka nagkalain-lain sini nga buwis. Tapos sa aton sini nga mga kabombo ay man taniya, okay man lang na kung ibulig sa mga poorest of the poor. Galing kay ginakawat man lang sa mga tulisan nga mga opisyal sa gobyerno. Tapos baka mo nga ginaulikdan ta kay base mamirde ang Pilipinas, matibusok ang ekonomiya kundi ta mga magkulikta kabuwis. Entonces, anyway, dugangan tani karon bla sa aton sini pa niya nga pagpangalagad sa gihapon diris pala tuntunan na bumbuana isa udto. Pagbalik nato na banwa detalye sa mga nagapangunang mga balita lokal pagkatapos gilamang sang Bombo Network News. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss ang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang, ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Kabombo! Yari ang isa ka energy saving tip nga dapat maibaluan mo. Kung nagaluto ka sa kusina, ipasiguro nga gusto ang kadakuon. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Paradyo Bombo. This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw po ngayon ng Lunes, ika-6 sa buwan ng Abril, taong 2026. Sa ating mga headlines, ang Philippine Coast Guard nakapagtala pa rin ng pagdami ng buhos ng mga pasahero dyan sa mga pantalan itong Semana Santa sa kabila ng krisis sa langis. Samantala, Department of Energy Secretary Sharon Garin nilinaw na hindi pa agad mararamdaman ang pagbaba ng presyo ng langis sa kabila ng safe passage ng Philippine flag vessels sa Hormuz Strait. At mahigit 40,000 ng mga overseas Filipino workers stranded. Kasunod huyan ng deployment ban ay pinaiiral kaugnay ng sigalot dyan sa gitnang silangan. Sa international news naman, abangan mamaya ang Iran na pabagsak umano ang US C-130 planes at Black Hawk helicopters habang nasa rescue mission. Samantala, Organization of the Petroleum Exporting Countries o OPEC Plus nagkasundong taasan ng oil production quotas. At sa ating balitang palakasan, ang kupunan ng Bats Bay na taob ang Grizzlies. Nagtala ng 131 to 115. Samantala, itong Cooper Flag nagbuhos naman ng 45 points para sa kanyang kupunan laban kina LeBron James at Lakers. Ang Wolves tinumba ng Hornets. Live nationwide via satellite. Dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita.
Mga kabombo, mga ka-Star Nation, nakapagtala pa rin ang Philippine Coast Guard ng mataas na bilang ng mga pasahero na dumagsa yan sa mga pantalan nitong nakalipas na Semana Santa sa kabila ho yan ng krisis sa mga petroleum products. Ayon kay Philippine Coast Guard spokesperson Commodore Noemi Cayabyab, sa panayam ng Bombo Radio, umabot sa 3.4 million ang outbound at inbound passengers ang naitala sa mahigit 300 na port areas sa ating bansa. Mula ho yan 28 ng Marso na Palm Sunday hanggang nitong Lunes, ngayong araw, Abril 6. Nahigitan mga kabombo ang bilang ng mga pasahero na naitala noong nakalipas na taon na nasa 3 milyon lamang. Kung nanyan, narito ang pahayag ni Philippine Coast Guard spokesperson Commodore Noemi Cayabyab. Total of 3.4 million po ang ating pong naitala ngayong taon. Last year, halos 3,040,000 po. So medyo malaki po ang bilang compared doon sa mga challenges na kinakaharap po natin, particularly sa pagtaas po ng petroleum sa merkado. So since anticipated na pag-uwi po sa ating mga kababayan, medyo malaki pa rin po ang bilang na ating naitala ngayong taon po. Bagay yan ang mga pahayag ni Philippine Coast Guard spokesperson Commodore Noemi Cayabyab sa exclusive interview ng Bombo Radio Philippines. At ayon pa nga sa naturang ahensya, simula kahapon Easter Sunday, nagsimula na rin bumiyahe ang maraming mga kababayan natin matapos na ang mahabang holiday break para sa Lenten season. Iniulat din ni Commodore Cayabyab na walang naitalang major mishap o kaya naman ay insidente ng paglubog ng barko sa kasagsagan ng paggunita ng Semana Santa, bunsod na rin ng maagang information campaign. Bagamat mayroong mga 37 na mga insidente ng pagkalunod, hindi ito kasing dami ng naitala nung nakalipas na taon na pumapalo ng 53. Partikular ng mga kabombo ang naitala yung mga insidente ng pagkalunod dyan sa Cagayan Valley at maging sa Aurora dahil naman sa kalakasan ng alon sa nasabing mga lugar. Narito pa ang patuloy ng mga pahayag ni Philippine Coast Guard spokesperson Commodore Noemi Cayabyab. We were able to record a total of 70, a total po ng lahat na maritime incidents po. 53 po yung pagkalunod. Ngayong taon, sa buong observance po ng Semana Santa ay 37 po ang ating nai-report na drowning incident. So again, ang kagandahan po nito is una, yung ating coordination with the coastal communities and even yung mga coastal beach owners. And yung pagpapaigting po ng presensya ng Philippine Coast Guard kasama po yung deployment ng ating mga floating. Bahagyan ng mga pahayag ni Philippine Coast Guard spokesperson Commodore Noemi Cayabyab sa panayam ng Bombo Radio Philippines. Samantala, nilinaw naman ni Department of Energy Secretary Sharon Garin na hindi pa agad mararamdaman ang pagbaba ng presyo ng langis sa kabila ng ligtas na pagdaan ng Philippine flag vessels sa Strait of Hormuz. Paliwanag ng kalihim na bagamat hindi ganap na mareresolba ng pagtitiyak ng Iran para sa ligtas na pagdaan ng mga barkong may sakay na mga Pilipinong tripulante at hindi nito mabubura ang lahat ng mga banta, sinabi ng opisyal na magbibigay ito sa Pilipinas ng ligtas at preferential access sa kritikal na supply ng langis. Anya, kahit na karamihan sa mga langis ng ating bansa ay nagmumula sa regional hubs gaya ng Singapore o Korea, ang krudo na pinoproseso sa mga refineries para maging mga produktong petrolyo ay dumaraan sa Strait of Hormuz. Kaya't anumang pagkaantala ay lumilikhaan niya ng domino effect na nakakaapekto sa pandaigdigang supply ng langis at lalo na sa pagsipa ng presyo. Subalit nananatili anyang pangunahing prioridad ng pamahalaan ang pagpapababa ng presyo ng langis at tuloy-tuloy na supply sa gitna yan na nagpapatuloy na energy emergency sa ating bansa. Samantala, stranded pa rin ang nasa mahigit 40,000 na mga overseas Filipino workers kasunod huwi ng deployment ban ay pinaiiral ng ating bansa dyan sa Middle East. Sa gitna ito ng patuloy na kaguluhan dyan sa rehiyon,
Kabilang sa mga apektado ay ang mga overseas Filipino workers na nakatakda na sanang magtrabaho sa Saudi Arabia, United Arab Emirates, Kuwait, Bahrain, Oman, Qatar, Israel at Lebanon. Ang mga stranded overseas Filipino workers ay nasa accommodation centers ng mga ahensya na kanilang kung saan sila nakatala. Dito mga kabombo ay nagpapadala ng household service workers o kaya naman ay yung iba pinababalik muna sa kanilang mga probinsya habang ang ilan ay kailangan ng pagkakaroon ng ilang mga proseso na katulad ng mga nakabakasyon lamang ho ng mga manggagawa na hindi natupad ang kanilang mga kontrata dahil naman sa kawalan ng flight patungo dyan sa rehiyon dahil no flight zone pa rin ang nasabing mga lugar. Samantala, nakapag-repatriate naman ang pamahalaan ng mahigit 4,000 overseas Filipino workers at kanilang mga dependents. Maliban pa doon sa mga stranded ng mga Pilipinong turista mula naman sa Dubai at Jordan. Nitong weekend, mayroong kabuang 585 Filipinos ang na-repatriate na mula ho sa Qatar at kinakailangan din ng iba pa na mga proseso kaugnay ng naturang mga development. Samantala, kumuha pa po tayo ng karagdagang report. Mas maraming bumiyahe para sa Holy Week ngayong taon kahit mataas ang presyo ng krudo. Naitala naman po na sumadsad na barko dyan sa Mindoro, pinasuspindi na sa Marina. Kaugnay niyan, kumuha tayo ng karagdagan pang detalye sa pag-uulat ni Bombo Isa Cotonero. Umabot sa mahigit 3.4 milyong pasahero ang naitala sa mga pantalan sa buong bansa sa kasagsagan ng Semana Santa ayon yan sa Philippine Coast Guard. Mas mataas ito kumpara sa 3 milyong pasahero noong nakaraang taon, malaya ng pagtaas ng presyo ng krudo. Pinakamataas ang bilang ng biyahero mula Marso 28 hanggang Abril 5 kung saan kabilang sa mga pinakabalang ruta ang Cebu, Iloilo, Aklan, Batangas at Oriental Mindoro. Sa kabila ng dagsa ng mga pasahero, bumaba naman ang bilang ng mga insidente ng pagkalunod ngayong taon sa 37 mula yan sa 53 noong 2025. Ayon sa kagawaran, karamihan sa mga biktima ay nalasing o kaya ay mga batang hindi nabantayan habang naliligo sa dagat. Iniuugnay ang pagbaba ng kaso sa pinaigting sa kaligtasan ng mga lokal na pamahalaan, resort operators at iba pang ahensya. Samantala, ligtas ang lahat ng sakay ng pampaserong barkong MV Our Lady of Fatima III na sumadsad sa karagatang sakop ng Lubang Occidental Mindoro kahapon. Ayon sa Philippine Coast Guard, nangyari ang insidente bandang 7:45 ng umaga matapos umalis ang barko sa Tilic Port patungong Nasugbu, Batangas. Lumalabas sa paunang investigasyon na mababaw na tubig dulot ng low tide at mabatong seabed ang sanhi ng pagsadsad. Inirekomenda ng ahensya sa Maritime Industry Authority ang pansamantalang suspensyon ng safety certificate ng barko habang nagpapatuloy ang investigasyon. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tagapagsalita ng Philippine Coast Guard, Commodore Noybi Gayabyab. Based on our initial assessment, ay wala naman po tayo nakita na anumang all steel or all sheen. At patuloy po ang ating ugnayan, particularly with the Marina, to suspend ito munang barko, particularly yung kanyang passenger ship safety certificate, pending po sa kanyang comprehensive assessment. So we will be conducting underwater inspection to ensure na wala po itong butas, and that's the time po that we will be extracting the vessel from her grounding position. Samantala, sa iba pang balita, muling binuksan sa mga motorista ngayong araw ang southbound ng Magallanes sa flyover matapos ang isinasagawang tuloy-tuloy na rehabilitasyon ng Department of Public Works and Highways, kabilang sa mga inayos ang bagong asfalto at lane markings sa bahagi ng EDSA, partikular sa kanto ng Taft Avenue sa Pasay City. Umabot sa 180 million ang ginastos sa rehabilitasyon ng flyover na bahagi ng mas malawak na pagsasayos ng pangunahing lansangan sa Metro Manila. Natapos din ang Phase 1 ng proyekto ng mas maaga ng 2 buwan sa itinakdang schedule. Sa kasalukuyan, inihahanda na ng kagawaran ang susunod na yugto ng rehabilitasyon. Nasasaklaw mula Orense sa Makati hanggang Monumento sa Caloocan bilang pagpapatuloy ng pagpapaganda at pagpapaluwag ng daloy ng trapiko sa EDSA. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon. Masaya tayo kasi practically yung ating daanan ng sasakyan for Phase 1 mula Rojas Boulevard, EDSA hanggang Orense
tapos na. No? So, halos 2 months ahead of schedule tayo dito. Ang kailangan na lang nating gawin between now and hanggang mga June, July, yung pagpapalapad natin at pag-aayos natin ng sidewalk para sa ating mga pedestrians tsaka mga bikers. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Bombo International News. Napabagsak kumano ng Iran ang ilang aircrafts ng Estados Unidos habang nasa rescue mission sa isang piloto na sakay ng fighter jets ng Amerika na bumagsak sa may southern Isfahan. Ito ang kinumpirma ni Ibrahim Zulfikari, tagapagsalita ng Islamic Revolutionary Guard Corps, Katam Al-Anbeya Central Headquarters, na tinawag ang rescue operation ng Amerika bilang complete failure. Ayon sa military officer ng Iran, 2 C-130 military transport planes at 2 Black Hawk helicopters ang napabagsak ng Iran's armed forces. Meron ding mga larawan na inilabas nitong weekend na nagpapakita ng wreckage ng American plane at helicopter sa Isfahan matapos iulat ng US Special Forces na nasa gitna nila ang nawawalang airman. Kinumpirma rin ni US President Donald Trump ang pagkakasagip sa US airman nitong linggo matapos ang anyay sinagawang operasyon sa mabundok na lugar na isa sa tinawag niyang most daring missions sa kasaysayan ng Amerika. Sa karagdagan pang balita sa ibayong dagat, nagkasundo ang Organization of the Petroleum Exporting Countries o OPEC Plus na taasan pa ang kota para sa produksyon ng langis. Kasabay nito, nagbabala rin ang grupo na matatagalan pa at magiging magastos ang pagkumpuni ng mga nasirang energy facilities sa Middle East. Sa ikalawang magkasunod ngang buwan, tinarget ng airstrikes ng Iran ang pangunahing OPEC Plus countries, kabilang ang pangunahing oil producers na Russia at Saudi Arabia, gayon din ang ilang Gulf countries. Bunsod nito, nagkasundo ang mga ito na itaas pa sa 206,000 bariles kada araw ang kota simula sa buwan ng Mayo. Subalit nagbabala ang organisasyon na posibleng magresulta rin sa pagtaas ng oil market volatility ang pinsala sa energy infrastructure at posibleng matamaan din ang global supply sa hinaharap. Kaya't binigyang diin ng grupo ang kahalagahan na maprotektahan ang international maritime routes na para matiyak na hindi maantala ang daloy ng enerhiya. Samantala sa karagdagan pa pong balita sa ibayong dagat, mawawalan daw ng komunikasyon ang mga astronaut ng Artemis II mission sa oras na lumagpas ang kanilang spacecraft sa likod ng buwan ngayong Lunes ng gabi, bandang pasado alas 12 po yan ng gabi. Pilot Victor Glover, ang sandaling ito ay maaaring maging pagkakataon para sa mundo na magkaisa at magpadala ng panalangin at mabubuting kaisipan para sa kanilang kaligtasan na makabalik ang kanilang komunikasyon. Mahigit 50 years na ang nakakalipas nang maranasan din ng mga astronauts ng Apollo ang ganitong isolation. Pinakatanyag dito si Michael Collins ng Apollo 2 o Apollo 11 na naiwan sa command module habang sina Neil Armstrong naman at Buzz Aldrin ay naglakad sa may lunar surface. Sa dagdag pa nating mga balita o ulat ng atin pong news team, libreng sakay dyan ho sa sentro ng atin hong Metro Manila area, dyan ho sa lungsod ng Maynila, ay muli hong ipagpapatuloy para sa araw na ito. 1 linggo ang implementasyon ng naturang programa ay babalangkasin pa ang mga kaakibat ho na proyekto. May balita si Bombo Grant Hilario. Muling ipinagpatuloy ngayong araw ng lokal na pamahalaan ng Maynila ang inilunsad na programang Libreng Sakay para sa mga commuter ng pampaserong jeep sa lungsod. Ito ay matapos ihinto kamakailangan ang implementasyon ng naturang programa noong Miyerkules Santo, kasunod ipatupad ng 2 araw ng Lunes at Martes Santo. Patay kasi sa plano, 5 araw isasagawa ang libreng pamasahe sa magkahiwalay na linggo. Una ay nitong whole week, habang pangalawang bahagi naman ay ngayong linggo. Ito itutuloy simula ngayong Lunes, ika-6 ng Abril
at magtatapos naman hanggang Miyerkules. Kung kaya isa naganap na flag raising ceremony ng Manila City Hall sa pangunguna ni Mayor Francisco Escombrero Dumagoso, positibo niyang ibinahagi ang bilang naserbisyohan ng programa. Ani ay umabot ito sa higit 300,000 pasahero ang nakabenepisyo at nakalibre ng pamasahe sa sinasakyang jeep sa lungsod ng Maynila. Ating pakinggan si Mayor Francisco Escombrero Dumagoso. And last week, when we implemented it, about 365,000 riding public benefited in 2 days. That only cost us less than 8 million pesos. And if you divide 360 plus, at 8 million, lalabas tayo ay mga 25 pesos lamang ang naging cost of acquisition of service to each and every riding public who benefited from the project. Ani pa ng alkalde na kanilang titiyakin mabuo ang 1 linggong implementasyon ng programang Libreng Sakay sa lungsod ng Maynila. Naniniwala siya makatutulong ito hindi lamang sa mga tsuper ng jeep, kundi maging sa publiko na makalilibre ng pamasahe sa pagbiyahe. Muli ang alkalde ng Maynila na si Mayor Francisco Escombrero Dumagoso. So just imagine, kung nakadalawang biyahe ka, tasikwent, magkano na ngayon ng tapsilog, magkano ng tanghalian, or ano pa man bagay, na at least dito man lang makaramdam ng kagaangan ang ating mga mananakad. O marahil yung iba sa inyo, nagbenepisyo na dito. But today, we will continue and we will fulfill our promise to make it 5 days, at least 1 week. 1 week. Man lang. Kasi EDNEB lang yung natabi ko. Inulunsya ng naturang libre sakay sa Maynila bilang tugon sa kinakarap na krisis sa gasolina na siyang lubhang nakaapekto sa mga driver ng jeep sa lungsod. Sa programa, binibigyan ng 3,500 pesos jeepney subsidy ang mga kalok na jeep na mag-aatid ng serbisyo sa mga mananakay o commuter. Nais kasi ng lokal na pamahalaan sa kabila ng patuloy na pagsilid sa presyo ng produktong petrolyo, makatagpo ang ito ng katiyakang kita kahit silang araw lamang ng implementasyon ng naturang programa. Nagulat live mula dito sa lungsod ng Maynila, ito si Bombo Grant Hilario, and this is Bombo Radio Philippines, the number 1 and most trusted source of news and information. Master Radio, Bombo! The Bombo Radio, Energy Conservation Advocacy. Kahit naka-off ang appliances, kumukonsumo pa rin ito ng kuryente kapag naka-plug. Tinatawag itong phantom load. Hugutin sa saksakan ng chargers at iba pang gamit kapag hindi ginagamit. Sa ganitong paraan, makakaiwas sa sayang na konsumo at makakatipid pa. Paalala mula sa Bombo Radio Philippines, the number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Samantala, bumuo po ang Department of Agriculture ng Food Security Task Force para masusing i-monitor ang supply at presyo ng agricultural commodities sa gitna yan ng energy emergency at geopolitical tensions sa mga pangunahing export markets. Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Laurel Jr., layunin ng hakbang na ito na mapalitan ang dating ad hoc monitoring system ng ahensya para gawing standardized at mas detalyado ang pag-track ng mga supply at presyo ng mga pangunahing bilihin, gayon din ang mga inaangkat at iniluluwas. Sinabi ng kalihim na nagsasagawa ang task force ng araw-araw na briefings kaugnay sa food situation ng ating bansa na ibabahagi rin sa Kongreso at sa Office of the President. Nagsasagawa rin ng tracking ang task force sa epekto ng mga disrupted shipping routes, partikular na sa gitnang silangan na nakaapekto sa pangunahing mga iniluluwas na produkto ng Pilipinas gaya ng saging at pinya. Ang pagkaantalang ito ay nagresulta sa pagkawala ng oportunidad ng mga exporter, kaya't kinailangang i-redirect ang shipments sa alternatibong merkado sa mas mabababang presyo na kapwa nakakaapekto sa mga producer at sa ekonomiya.
Para masuportahan ang agricultural sector, nakikipag-ugnayan ng Department of Agriculture sa financial institutions para magbigay ng kaukulang tulong sa mga exporter na humaharap sa pagkalugi. Ayon kay Secretary Laurel, kanilang pinag-aaralan ang pagbubukas ng mga alternatibong markets na posible anya sa Africa, Australia, Europe at sa Southeast Asia. Bombo Weather Update. Lumawak pa mga kabombo ang saklaw ng high pressure area hanggang sa northern at central Luzon area. Ayon nga sa State Weather Bureau, magdadala ito ng napakainit na temperatura sa malaking bahagi po ng rehiyon dito sa Luzon. At magpapaulan din at magkakaroon ng posibleng maulap na papawirin sa dakong hapon at gabi na apektado na mga lugar ng nasabinhong lagay ng panahon. Habang posible rin ang sabay na isolated thunderstorm sa tuwing hapon at gabi. Maliban nga sa northern at central Luzon, apektado naman ang high pressure area ang Metro Manila, kaya napakainit ngayon ang panahon dito sa pambansang punong rehiyon. Sa kabila nito ay mananatili pa ring mainit ang lagay ng panahon sa malaking bahagi ng ating bansa. Ayon nga sa mga eksperto, nagbabanta muli ang hanggang 42 degrees Celsius doon sa area ho ng Dumangas dyan sa Iloilo, maging sa Mactan dyan sa Cebu at iba pang mga lugar na nahaharap po sa danger level ng heat index. Sa kasalukuyan ay wala namang binabantayan na anumang namumong sama ng panahon o kahit mahina na low pressure area sa alinmang bahagi ng ating bansa. Sa iba pang balita, personal na tinungo at nakipag-ugnayan ng Department of Agriculture sa mga lokal na magsasaka sa Benguet sa pangunguna ni Agriculture Secretary Francisco Tio Laurel Jr. upang kamustahin ang kasalukuyang bentahan at supply ng mga gulay mula sa rehiyon. Na sentro sa naging talakayan ang halos doble at tripleng gastos ng mga stakeholder sa pagpapadala lamang ng mga gulay mula sa mga farm hanggang sa mga trading centers patungo sa mga pamilihan at merkado. Ayon sa mga magsasaka, mula sa dating 2 toneladang truck na nagkakahalaga na ang gas ng 4,000 pesos ay umakyat pa umano ito sa halos 8,000 pesos ang halaga ng gastos sa krudo sa kasalukuyan. Sinabi rin ng ilang mga trucker association na mula sa inisyal na gastos nila na 15,000 pesos kada biyahe, halos pumalo na sa 35,000 pesos ang kada biyahe na kanilang nagagastos mula sa La Trinidad Trading Centers hanggang sa mga merkado sa Metro Manila. Dahil dito, nakikita na posible itong maging dahilan ng pagkakaroon ng halos piso hanggang sa 2 pisong dagdag na presyo sa mga gulay kada kilo kapag ibinagsak na doon sa mga pamilihan. Bilang solusyon naman dito, siniguro ng Agriculture Department na patuloy na inihahanda ng kanilang tanggapan ang fuel subsidy na nakatakdang ipamahagi sa mga trucker association para maibsan at hindi maputol ang delivery ng mga raw materials mula sa mga farm patungo sa mga palengke sa Maynila. Maliban dito, nagtalaga na rin ng mga trucks ang Department of Agriculture sa pakikipagtulungan na rin ng departamento o kagawaran sa mga lokal na pamahalaan upang hanguin ang mga gulay hanggang sa bagsakan nang mabawasan ang gastusin ng mga magsasaka sa gasolina. Sa mga karagdagan pa nating balita, mga kabombo at mga ka-Star Nation, nagpatupad na rin ang Office of the Vice President ng flexible na work arrangements. Yan ay batay na rin sa direktiba mula sa Palasyo Malacanang para na rin sa istriktong implementasyon ng energy conservation measures dahil sa epekto ng ongoing armed conflict dyan sa Middle East. Sa naging abiso nga ng tanggapan, epektibo na rin ngayong araw ang 4-day work week sa kanilang opisina kung saan ay nakalaan ang 1 araw para naman sa work from home ng mga empleyado. Dahil dito, ang magiging operating hours ng Office of the Vice President ay mula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Mula yan sa araw ng Lunes hanggang Huwebes, habang ang Biyernes naman ay inilalaan sa work from home arrangement. Samantala, tiniyak na rin ng Office of the Vice President na tatalima sila sa istriktong pagpapatupad ng mga hakbang ng pagtitipid sa enerhiya na hindi na rin naapektuhan at nakukompromiso ang operasyon ng kanilang trabaho.
Samantala, mga kabombo, mga ka-Star Nation, kuha muna tayo ng update sa mga pag-uulat ng ating reporters. Kuha tayo ng update dyan sa naging pagharap ni Secretary John Vic Rimulya ng Department of Interior and Local Government sa kanyang pagbibigay ng mga update at ulat nitong nakalipas na Semana Santa. Marami pa hong mga balita hatid ni Bombo Joe Binugalang. Yes, Bombo Dennis at Bombo Ever at may pinag-utos ngayon ni Department of Interior and Local Government John Vic Rimulya sa kapulisan na may na pagpapatrolya sa mga red light district sa iba't ibang bahagi ng Metro Manila, ganoon din sa ibang lugar sa ating bansa. Kaso dito sa paglulunsad ng ligtas ng mapayapang komunidad kung saan layo nito ay para mabawasan at tuluyang magkaroon ng zero crime sa mga iba't ibang bahagi sa buong bansa, ika nga nila. Dagdag pa ng kalihim na mahigpit na bilin niya sa PNP na magsagawa ng patrolya sa lansangan at sitahin ang bawat mga nakakaroon ng violations o paglabag. Kasama rin sa pagbibigay ng kautusan ng kalihim itong mga local government unit na tumulong sa pagpapatrolya sa pagbawas ng krimen sa bansa. Narito ang ilang tinig itong si DILG Secretary Rimulya. Dito sa Metro Manila, mag-umpisa tayo sa BGC, punta tayo sa Poblasyon, punta tayo sa Malate, punta tayo sa Rojas Boulevard, punta tayo sa Katipunan, Maginhawa, Timog, sa Quezon City. Lahat yan ay gagawa natin ng intensified patrol. Diyan, pwedeng nightlife dyan hanggang gabi. Pero magkakaroon na tayo ng police presence sa lahat ng mga lugar na yan. Ang gusto natin dito, number one, yung mga magulang, pag alam nila mga anak nila ay lumalabas, siyempre, college. Ako, may mga anak kong college. Pag lumalabas, hindi mo mapipigilan yan. Pero gusto ko, safe lahat ng mga taong lumalabas. So yan, Bombo Dennis, Bombo Ever, yung ilang naging pahayag dito nitong si DILG Secretary John Vic Rimulya, itong paglulunsad nga ng ligtas at yapang komunidad. Kung saan ay layo nito ay talagang mabawasan at maging zero ang crime na naitatala dito sa ating bansa. Yes, Bombo Job, from your end. Okay, so yan muna ating pag-uulat. Go ahead. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, tuloy-tuloy tayo sa mga karagdagan nating balita. Inaabangan ng mga biktima ng madugong drug war ang magiging desisyon ng International Criminal Court Pre-Trial Chamber 1 doon sa pagtutuloy ng kaso ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa full trial. Ayon nga kay Attorney Gilbert Andres, mayroong hanggang Abril 30 ang International Tribunal para naman ilabas ang naturang desisyon. Salig na rin sa 60 araw na deadline na itinatakda ng korte mula noong natapos ang confirmation of charges hearing para sa dating Pangulo. Bagamat may mga posibilidad niya na mas mapaga pa ang paglalabas ng desisyon, umasa naman ang mga biktima ng madugong drug war na magiging pabor para sa kanila ang magiging desisyon ng naturang chamber. Ayon pa sa naturang abogado na nagsisilbi rin bilang isa sa mga counsel ng mga biktima, itinuturing nila bilang isa sa mga pangunahin na hakbang para naman makakuha ng hustisya sa ilalim ng international law ang posible na pagsalang na sa full trial. Batid din niya ng mga biktima na mahaba pa ang itatakbo ng mga proseso at kanilang laban, kaya naman ay tumatamasa ang mga ito ng pagnanais na maisakatuparan yung isinusulong na kaso, habang itong si dating Pangulong Duterte ay nananatili namang nakapiit dyan sa bilangguan ng International Criminal Court. At maliban ho dyan, mga kabombo, ay masisimula na yung mga kaukulang mga proseso para naman sa full trial. Nanindigan din ng abogado na makakapagpresenta ang prosecution panel ng sapat na ebidensya para sa confirmation ng kaso, at ito naman ay nasuportahan daw ng kahilingan na ituloy ang kaso sa paglilitis para sa dating presidente. Bombo Sports News.
kabombo, para sa mga NBA fans, pinataob ng Milwaukee Bucks ang Memphis Grizzlies na italang score 131-115. Yan ay isa kanilang naging laban itong linggo sa Fiserv Forum, Milwaukee. Sa kabila ho ng patuloy na pagkawala nitong si Giannis Antetokounmpo dahil naman sa kanyang iniindang injury ay pinangunahan ni Ryan Rollins ang Bucks para naman sa 24 points na kanyang ambag, habang nagbigay din sina Cormac Ryan ng 21 points, Miles Turner ng 19 points at 11 rebounds, at meron naman itong si Torian Prince na nagtala ng 19 points mula sa halos perpekto na shooting. Samantala, nagtala itong si Ryan Rupert ng Grizzlies ng bihirang triple-double na may 33 points, 10 rebounds at 10 assists. Ngunit, hindi ho naging sapat yan upang pigilan ang matibay na opensa ng Milwaukee. Natalo ang Memphis ng ika-4 na sunod na ho na laro at 17 pagkakataon sa huling 19 na mga laban, habang ang Bucks naman ay nakabalik sa panalo matapos ang dalawang magkasunod na ho na kabiguan. Ang panalo ay patunay ng kakayahan pa rin ng Milwaukee na mag-adjust kahit pa wala ang kanilang pangunahing manlalaro. Samantala, patuloy naman ang hamon, nahihirapan ang Grizzlies dahil naman sunod-sunod ang naitatalang injury sa kanilang roster. Sa dagdag pang balitang palakasan, gumawa ng 45 points performance ang rookie forward ng Dallas Mavericks na si Cooper Flagg. Yan ay upang dominahin ang laban kontra naman sa Los Angeles Lakers ngayong araw, 6 ng Abril, at naitala ang puntos 134-128. Hindi na pinaporma ng rookie itong si NBA superstar LeBron James sa kanilang 30-point performance ng Hall. At dito mga kabombo, sa later part, sa tulong na rin ng kanyang 12 field goals, mula yan sa 22 points na kanyang pinakawalang tira, ay yun ang naitala. Samantala, ang Mavs naman ay hindi nakapaglaro itong shooter na si Luka Doncic, at kasalukuyan ho na nagpapagaling sa isang minor injury. Dinumina mga kabombo ng Mavs ang kabuuan ng naturang laban at nagawa nito na hawakan ng lead sa pagtatapos ng bawat quarter laban naman sa playoffs bound na Lakers. Naiposte mga kabombo ng Dallas ang 52.3% overall field goals na percentage, at umabot naman sa 22 points ang pinakamataas nito na lead sa kasagsagan ng naturang laban. Sa kabila ng panalo, laglag na sa playoff contention ang Dallas, habang hawak naman ng Lakers ang 50-28 win-loss record nito. At karagdagan pa dyan mga kabombo, hindi na nakapalag ang Minnesota Timberwolves sa Charlotte Hornets matapos naman ang pagdomina ng second half performance ng huli dyan sa score na 122-108. Sa panalo nga ng Hornets ay kumamada ng 35 points ang bagitong guard na si LaMelo Ball, habang 25 points naman ang ambag ng forward na si Miles Bridges. Isang big-time performance ang ginawa ng reserve guard na si Kobe White, na kumamada naman ng 17 puntos sa loob lamang huya ng 20 minutes ng kanyang paglalaro. Sa Wolves mga kabombo, tanging si Julius Randle ang nakakagawa ng impresibong performance sa kanyang 9-16 shooting, o kaya naman kabuuan na 26 points. Pare-parehong inalat kasi ang iba pang mga starter ng kanilang kupunan. Hawak pa ng Wolves ang 5-point lead sa pagtatapos ng first half, ngunit agad na itong bumawi ang Charlotte Hornets sa third quarter sa tulong na rin ng 34-19 run sa lubuhuyan ng 12 minutes lamang. Nagpatuloy pa ang magandang opensa doon sa naturang kupunan sa fourth quarter at tuluyang tinapos ang naturang laban na itala ang 122-108 na puntos, at yan ay hawak ang 14 points
na kalamangan. Parehong nakipaglaban para naman sa playoff spot ang dalawang kupunan sa East at Western Conference kung saan hawak ng Wolves ang 46-32 win-loss record habang 43-36 naman ang kartada ng Hornets. Samantala, balik po tayo sa mga balita dito sa Pilipinas. Nangako ang Philippine National Police na handa silang suportahan ang mga inisyatiba ng pamahalaan sa paglaban sa mga maling impormasyon at fake news hinggil sa kasalukuyang sitwasyon ng bansa patungkol sa energy-related issues na kinakaharap nito. Ayon kay PNP Chief Police General Jose Melencio Nartates Jr., mas pinalakas pa ng pambansang pulisya ang kanilang mga hakbang para matigil ang ganitong mga klase ng paglaganap ng mga mapaninlang na mga impormasyon sa gitna ng patuloy na gyera sa gitnang silangan na nakakaapekto sa supply ng langis at maging sa ekonomiya ng ating bansa. Anya, hindi hahayaan ng pulisya ang pananamantala na ito kung saan ginagamit ang usapin para lamang magpalaganap ng panik sa publiko. Ayon pa sa HEPE, ang anumang pagtatangka na iligaw ang publiko tungkol sa energy security, supply at maging sa mga presyo ng krudo at produktong petrolyo ay may tuturing na isang seryosong paglabag na maaaring maharap sa mga kaukulang reklamo. Samantala, nagpaalala naman ang PNP sa publiko na manatiling mapagmatsyag at responsable sa pagtanggap ng mga impormasyon na nakikita lamang sa internet at sa iba pang social media platforms. Samantala, mga kabombo, mga ka-Star Nation, mas paigtingin pa ng Philippine National Police ang malalim na pakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan, partikular na ho sa mga barangay, at yan ay sa tulong na rin ng komunidad para maagapan at mapabilis pa ang pagsugpo sa mga illegal na smuggling ng mga produkto kagaya ho ng sigarilyo dito sa ating bansa. Ayon kay Philippine National Police Chief Police General Jose Melencio Nartates Jr., mahalaga ang papel ng bawat sibilyan sa mga ganitong operasyon bilang mga katuwang na tagapagpatupad ng seguridad at kaayusan sa lobyan ng mga komunidad at layunin nito na isa-isang tugisin ng malalaking distributor ng mga smuggled cigarettes para naman tuluyan ng mabuwag ang network nito sa loob ng ating bansa. Maliban nga rito ay hinihimok rin ng HEPE ang publiko na manatiling mapagmatsyag sa kanilang paligid at patuloy na makipagtulungan sa mga otoridad sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga impormasyon o yung kailangan na iulat doon ho sa mga otoridad ang mga kalintulad na illegal na gawain upang matulungan na mapigilan ang pagkalat pa ng mga illegal na aktibidad na maaari hong makaapekto mismo sa ating ekonomiya, bunsod na rin ng illegal na pagpasok ng mga ito at hindi nagbabayad ng angkop na buwis, bagay naman na tinatrabaho na ng mga nasa hanay ng pambansang pulisya upang ito ho ay ma-aresto kung sino man ang mga nasa likod niyan. Sa puntong ito ng ating balitaan, nakuha na ho natin ang mga ulat ng ating mga himpilan ng Bombo Radio at Star FM. Unahin natin dyan sa Bicol Region at itong Philippine Institute of Volcanology and Seismology, ipinaliwanag na lava collapse ang naitala doon sa Bulkang Mayon na nagdulot ho ng ashfall. Volcanic material sumabot naman sa 53.7 meters at yan ay katumbaso ng milyon na 10-wheeler truck yun hong nailabas na volcanic materials dyan sa Bulkang Mayon. May balita dyan ng Bombo Radio Legazpi. Ipinaliwanag ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology na lava front collapse ang naitala sa Bulkang Mayon kagabi na nagdulot ng ashfall sa ilang mga barangay sa Mayon Unit Area. Ayon kay FIVOX Director Teresito Bacolocol sa panayam ng Bombo Radio Legazpi na nagkaroon ng pagguho ng lava flow na nag-generate ng pyroclastic density current o uson. Ito ay sa gitna pa rin ng nagpapatuloy na effusive eruption ng naturang bulkan. Samantala, batay sa tala ng ahensya ang volcanic materials o
ang pinagsama-samang rockfall, uson at lava flow ay pumalo pa sa 53.7 million cubic meters. Katumbas ito ng nasa 4.47 million 10-wheeler trucks at maaari pa umanong madagdagan dahil sa patuloy pa rin ang aktibidad ng Mayon Volcano. Nilinaw naman ni Bacolcol na hanggang hindi lumalagpas sa 6-kilometer permanent danger zone ng naturang volcanic materials ay hindi ito magkakaroon ng problema, kaya nagpaalala ito sa publiko sa panganib ng pagpasok sa danger zones ng bulkan. So far, yung combination na ng rock falls, pyroclastic density current, at saka lava flow, maabutan ng 53.7 million cubic meters. So this is equivalent to 4.47 million 10-wheeler trucks para lang magkaroon tayo ng idea kung gaano ito kalaki. Pwede pa ito madagdagan kasi again, nasa alert level 3 pa rin naman tayo. And ongoing pa rin yung effusive activity ng bulkan. Yan ang ulat mula rito sa himpilan ng Bombo Radio Legazpi. Itong si Bombo Romela Sakayan Wandasan. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information na Basta Radio Bombo. Bombo Police Report. Mayroong 10 insidente ng pagkalunod ang naitala sa Northeastern Luzon nito pong Semana Santa. Merong 6 na katao ang naitalang nasawi habang 4 naman ang nailigtas. Kumuha po tayo ng karagdagang detalye dyan sa pag-uulat ng Bombo Radio Kawayan. Umabot sa 10 insidente ng pagkalunod ang naitala ng PCG Northeastern Luzon ngayong Semana Santa, kung saan 6 ang nasawi habang 4 naman ang nailigtas. Sa panayam ng Bombo Radio Kawayan kay Ensign Erica Faith Coloso, Information Officer ng Coast Guard District Northeastern Luzon, sinabi nitong karamihan sa mga biktima ay nalunod matapos maligo sa ilog o dagat habang nasa ilalim ng impluwensya ng alak. Ayon kay Ensign Coloso, kabilang sa mga naitalang insidente ay sa Cagayan River sa Tuguegarao City, Baler sa Aurora at mga bayan ng Alcala, Apari, Lalo at Claveria sa Cagayan. Sa datos, 2 sa mga nasawi ay minor de edad, isang 10 taong gulang na lalaki at isang 8 taong gulang na babae na pinaniniwalaang napunta sa malalim na bahagi ng tubig at hindi na napansin ng kanilang mga kasama. Samantala, 4 na individual ang matagumpay na nailigtas na mga tauhan ng Coast Guard, katuwang ang iba pang ahensya kung saan agad silang dinala sa pagamutan para sa karagdagang pagsusuri. Dagdag pa ng opisyal, mas mataas ang bilang ng drowning incidents ngayon taon kumpara noong nakaraang taon na iniuugnay sa paglangoy ng mga individual habang nakainom ng alak at sa malalakas na agos ng tubig. Sa kabila nito, wala namang naitalang maritime incident sa mga biyahe ng mga pasahero at nanatiling nasa normal ang bilang ng mga biyahero sa kanilang nasasakupan. Kaugnay nito, muling pinaalalahanan ng Philippine Coast Guard ang publiko na iwasan ang pag-inom ng alak bago o habang naliligo at unahin ang kaligtasan upang maiwasan ang kaparehong trahedya. Meron po tayong mga naitalagang drowning incidents po. Ito po yung mga kababayan po natin, usually under po sila ng intoxication ng liquor. Ng mga nakainom po, pagkatapos parang napagdesisyonan na maglangoy-langoy. Meron po tayong may mga drowning incidents po kaming naitalaga dito. Sir, meron po kaming 10 na incidents. Pero meron po kaming 4. 4 po yung na-rescue sa hanay po ng Philippine Coast Guard. Meron po tayong 6 po na binawian po sila ng buhay. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Kawayan para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Jason Felina nagulat. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! 15 minuto bago sumampit ang 1:00 ng hapon. Nagpositibo ho sa Oplan Harabas na subject for revocation ang mga driver's license at hindi mo na makakapaghanap buhay bilang van driver ang patuloy hong tinututukan ngayon ng otoridad dyan sa bahagi po ng Northern Mindanao. May ulat ang Bombo Radio Cagayan de Oro. Inirekomenda na ang pagbawi sa status ng driver's license ng isang driver ng van na nagpositibo sa random drug test na isinagawa ng Philippine Drug Enforcement Agency PDEA 10 noong Martes Santo
Marso 31. Ayon kay Willie Dacula, Acting Information Officer ng ahensya, nagpositibo rin sa confirmatory test ang naturang driver kaya't ito ay inendorso sa Barangay Anti-Drug Abuse Council o BADAC upang masuri ang antas ng kanyang drug addiction. Inirekomenda na rin ng Land Transportation Office o LTO 10 sa pamamagitan ni Director Nelson Manaloto ang pagbawi ng lisensya ng driver. Nilinaw ni Dacula na hindi pa maaaring bumalik sa pamamasada ang nagpositibo sa illegal na droga kahit na hindi siya nakadetain. Automatic during pag-positive sa initial screening na put on hold driver's license. Now ang driver nag-positive sa confirmatory test na it's up to the LTO na recommend na siya for ang iyang driver's license based sa statement ni RD Manaloto, i-recommended na siya for revocation. Si Willie Dacula, ang Public Information Officer ng Philippine Drug Enforcement Agency, UPDEA Region 10. Mula Bombo Radio Cagayan de Oro, ito si Bombo Jane May Abulag and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Samantala, dyan sa bahagi po ng Visayas Region, ang Bohol Philippine National Police, merong paglilinaw dun sa napaulat ng manoy kidnapping incident sa bayan ng Baclayon. May balita ang Star FM Cebu. Nilinaw ng Bohol Police Provincial Office na hindi isang criminal abduction kundi bunga lamang ng isang domestic dispute ang kumalat na video na umano'y insidente ng kidnapping sa bayan ng Baclayon. Ginawa ni Bohol Police Provincial Office Spokesperson Police Major Ray Olar ang paglilinaw sa eksklusibong panayam ng Star FM Cebu. Ibinahagi pa ni Olar na batay sa masusing investigasyon at pakikipag-ugnayan sa mga sangkot, napag-alaman ng pulisya na nag-ugat ang insidente sa personal na hindi pagkakaunawaan at paghihiwalayan ng mag-live-in partner. Ang unang inakalang pagdukot ay isa palang marahas na pagtatangkang makipag-ayos ng lalaking kinakasama ng babaeng umano'y biktima. Nauna kasi itong naiulat bilang kasong coercion sa Baclayon Municipal Police Station, ngunit kalaunan ay naayos din ng pribado. Saad pa niya na nagsumite na rin ng affidavit of desistance ang complainant na nagpapatunay sa kanilang pagkakaayos at muling pagsasama. Dagdag pa niya na itinuturing itong case closed at tiniyak sa publiko na isang isolated case lamang at walang banta sa kaligtasan ng komunidad. Gayunpaman, iniimbestigahan pa rin nila ang mga nasasangkot na mga individual upang matukoy kung may pananagutan ang biktima at ang kinakasama nito dahil sa panik at pangamba na idinulot ng pagkalat ng video sa publiko. Kung meron mang pananagutan ay may kinauukulang kaso pang isasampa laban sa kanila. Paalala naman ito sa publiko na maging maingat at responsable sa pagbabahagi ng impormasyon online. Wala pong nangyaring kidnapping incident sa Baclayon, Bohol. Kundi ito ay isang domestic dispute lamang, no? Yung babae lumaya sa kanyang kalibin, tapos yung kalibin gusto makipagbalikan. She was forcibly, walang nangyaring kidnapping kundi isang coercion lamang. Mula rito sa lungsod ng Cebu, ito si Star DJ Sophie Ember and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Samantala, ang tourist arrivals naman sa tanyag na 100 Islands sa Alaminos City, Pangasinan, bumaba dahil po yan sa epekto ng mataas na presyo ng gasolina. Kaugnay yan, may report pa ang Bombo Radio Dagupan. Bumaba ang bilang ng mga turistang bumibisita sa Alaminos City sa 100 Islands National Park kasunod ng umiiral na krisis na may kinalaman sa tensyon sa gitnang silangan at pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo. Itong binigyan diin ni Miguel Mike Sison, ang tourism officer ng lungsod. Aniya hindi na ikinagulat ang nasabing pagbaba dahil direktang naapektuhan ng mataas na presyo ng gasolina ang gastos sa biyahe ng mga turista. Batay sa pinakahuling tala, umabot lamang sa 16,074 tourist arrivals ngayong taon. Mas mababa ito sa 23.15% kumpara sa 20,916 tourist arrivals na naitala naman noong nakaraang taon sa loob ng 3 araw na Semana Santa. Sa aspeto naman ng kita, tinatayang 1.9 million pesos ang nakolekta sa parehong panahon ngayong taon, mas mababa kumpara sa 2,192,254 pesos ang naitala noong nakaraang taon. Apektado rin ang mga lokal na negosyo
lalo na ang mga operator ng bangka dahil sa pagtaas ng gastusin sa operasyon. Dahil dito, itinigil ang dating drop and pick system at pinalitan ng regular na boat service upang makatulong sa mas pantaya na kita ng mga operator at driver. Sa kabila naman ng pagbaba, nananatiling positibo si Season na muling tataas ang bilang ng mga turista sa mga susunod na buwan, lalo na't nagpapatuloy pa ang tag-init na karaniwang peak season para sa turismo. As expected, bago pa na mag-Holy Week, in-expect na natin na pag ikumpara natin sa 2025, in-expect namin na bababa ang tourist arrival natin gawa ng crisis na na-experience natin ngayon buong mundo. No? Alam niyo naman po na nagtaas ang lahat ng gasolina, konti ang bumabiyahe, lahat po ito ay factor para mabawasan o kumunti ang turista. Para sa Bombo Network News, mula rito sa lalawigan ng Pangasinan, Bombo Mayra Reside nag-uulat. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Samantalang simbahang Katolika ay nababahala doon sa bumababang bilang ng mga pumapasok bilang pari at itinuturing ho ito na malaking hamon upang mapalapit sa Diyos ang mga tao. May balita ang Bombo Radio Iloilo. Nababahala sa kasalukuyan ng Archdiocese of Haro dahil sa bumababang bilang ng mga pari sa lalawigan ng Iloilo. Sa panayam ng Bombo Radio kay Reverend Father Angelo Colada, ang Director ng Commission on Social Communications ng Archdiocese of Haro, sinabi nito na marami sa mga parokya sa lalawigan ang nakakaranas ng kakulangan ng pari. Dagdag pa ni Father Colada, madalas na naaantala ang mga misa sa ilang simbahan dahil walang paring magdaraos nito. Itinuturing ni Father Colada ang problemang pinansal bilang isa sa mga dahilan ng pagbaba ng bilang ng mga kabataang pumapasok sa bukasyon ng pagpapari. Matatandaan na nagtungo si Haro Archbishop Most Reverend Medifil Billones DD sa Northern Iloilo, partikular sa Gigantes Island, bunsod ng panawagan ng isang mananampalataya na mabigyan ng pansin ang kalagayan ng mga residente ng Carles, Iloilo dahil halos wala ng pari sa nasabing lugar. Dahil dito doon na rin ipinagdiwang ni Archbishop Billones ang Semana Santa. Sa kasalukuyan, nagsasagawa ng iba't ibang hakbang ang Archdiocese of Haro, lalo na ang pagpapatupad ng scholarship program para sa mga kabataang nagnanais pumasok sa bukasyon ng pagpapari. Si Reverend Father Angelo Colada. We need to encourage especially young people nowadays, no? And we know that most of the factors that we are now in a secularized world. That is why religious life is no longer attractive. So it is overwhelming. We need to encourage to consider also priesthood. Para sa Bombo Network News, mula dito sa Bombo Radio Iloilo, ito si Bombo Ayan Gahete. This is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio! Bombo! Mga otoridad naman po sa Rojas City nagpaalala sa mga residente na iwasan ang paglabas ng bahay hanggang alas 4 ng hapon dahil sa taas po ng heat index na umabot sa 40 degrees Celsius ngayong araw po yan. Kaugnayan, kumuha pa tayo ng karagdagang detalye sa pag-uulat ng Bombo Radio Rojas. Naglabas ng paalala ang Rojas City Disaster Risk Reduction and Management Office sa publiko kaugnay ng inaasahang pag-abot ng heat index sa 40 degrees Celsius ngayong araw. Sa panayam ng Bombo Radio Rojas kay Mr. Gilbert Francisco Fernando, head ng Rojas City Disaster Risk Reduction and Management Office, pinayuhan niya ang mga residente na iwasan ang paglabas ng bahay hanggang alas 4 ng hapon kung kailan pinakamataas ang init. Hinihikayat din niya ang lahat na uminom ng maraming tubig upang maiwasan ang dehydration at magsuot ng magagaan at preskong damit. Binigyan din na dapat ding iwasan ang matinding pisikal na aktibidad sa labas sa ganitong kondisyon ng panahon. Para sa mga kinakailangang magtrabaho sa labas, pinapayuhan ang madalas na pagpapahinga sa lilim at patuloy na pag-inom ng tubig. Patuloy namang minomonitor ng Rojas City Disaster Risk Reduction and Management Office ang sitwasyon at nakahandang rumisponde sa anumang insidente na may kaugnayan sa matinding init ng panahon. Ngayon po kasi yung ating heat index nasa 40 degrees Celsius, which falls under the extra caution level or category. And because of that, we have to limit yung ating outdoor activities. We have to also drink plenty of water, to stay our body hydrated. And at the same time, magstay po tayo sa mga well-ventilated na mga lugar or sa mga rooms po natin.
And avoid din po natin na lumabas ng bahay during peak heat hours, and that is between 10 a.m. to 4 p.m. And also to monitor for any signs of heat-related illnesses. Mula dito sa Bombo Radio Rojas, para sa Bombo Network News, ako si Bombo Lindsay Ermitanio Bade. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Manatiling updated sa mga kaganapan sa Luzon, Visayas at Mindanao, maging sa ibayong dagat at maaari hong matunghayan ang mga palatuntunan ng Bombo Radio Philippines through Bombo mobile app, YouTube, TikTok at maging sa Facebook Live. Diyan sa Mindanao region, available ho sa ating Facebook Live ang mga palatuntunan. Sa Northern Mindanao, halimbawa, nariyan naman po ang Bombo Radio Cagayan de Oro at dun sa Davao region, Bombo Radio at Star FM Davao. Habang dyan sa Caraga region, nariyan po ang Bombo Radio Butuan. Pero kung kayo naman ay nasa dako ng Soc Sargent region, nariyan po ang Bombo Radio Jensan. At sa mga Ilonggo speaking, dyan sa may area po ng Sultan Kudarat o kaya naman ay mga karating na lugar, ay nariyan po ang Bombo Radio Coronadal. Diyan pa rin po sa may Mindanao area, maaari niyo pong tutukan ang Bombo Radio Malaybalay, gaya rin po ang Star FM Zamboanga, Star FM Dipolog at Star FM Cotabato. At mga kabombo Caster Nation, sa gitna pa rin po na nagpapatuloy na kaguluhan sa gitnang silangan, samahan niyo po kaming manalangin ng Orasyo Imperata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Mga kabombo, mga Castor Nation, Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kalipunan ng ating mga balita sa Bombo Network News Noontime Edition. Ang back-to-back winners sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. At mula rito sa Bombo News Center, Makati, this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.
Impuntulo na sa hapon, balik na diri sa pagpangalagad sa bomboanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon. Good news ini karon para iya sa mga kababaynhan sa bahin sa syudad sa Iloilo kay ang angat buhay nag-turnover diri sa 24 units sa sewing machine para sa Women in Iloilo City for Sustainable Energy or kining WISE program. Dugang sining mga informasyon, may kaupod naton ang spokesperson ni Mayor Inday Raisa Treñas, si Ma'am Joy Fantilaga Gurzal. Ma'am Joy, si Bombo Cham, good afternoon. Bombo Cham, good afternoon. Good afternoon man sa aton nga mga pumuluyo diri sa syudad sang Iloilo. Another good news ini para sa mga kabahin sang WISE sa program sa syudad sang Iloilo kay sewing machine 24 units gin turnover makabulig ini sa livelihood sa mga kauturan naton na Miss Joy. Yes, Bombo Cham, dako gid ini nga bulig no para sa aton nga mga members sa Women in Iloilo City for Sustainable Economy no or WISE program sang Iloilo City Government. Actually may mga programs na kita sang una in partnership with the United Nations Development Program. Ang pag-turnover nila subong sang 24 ka mga heavy duty nga mga sewing machines no sang Angat Buhay Foundation kag sa UNDP no mas dugang pagid ni nga kumbaga bulig sa aton sini nga mga especially sa mga ano ni tawag mga kababaihan bala naton nga naga istar sa aton sini nga mga homeowners association no kay kita diri sa Iloilo City Government ang Iloilo City Housing or Iloilo City Local Housing Office ang ato ni bala nga mga relocation sites ginpang himuan ini sila sa mga homeowners association gin create gid ini gin pa register ini sila sa DSUD no kag gin organize gid kumbaga nga ti ang mga kababaihan, ang mga miyembro sang pamilya nga mga ginikanan, mga nanay, ginapangitaan sang palangabuhian no. Kag isa ini sa mga programs and projects naton. So kagaina 24 ni ka mga sewing machine ang gin-turnover sa ila upod ang mga sewing kits no. Hindi lamang makina para pagpanahi, kundi may dala naman nga mga sewing kits. In fact, sang nagligad nga Expo, Western Visayas Gastronomy and Creative Expo, nakabaligya na ni gani sila kay may ala kita nga mga partners ang ila na bala nga mga linens, ang mga tela nga hindi na magamit, gina-donate ina sa ila nga homeowners association. And then ginatahi nila kag panami lang pinaagi sa pagbutang dugang nga mga hablon accents no. Ipadala ko da bala sa imo Bombo Cham ang sample nga picture no katahom kay from used linen gen designan and mapanami no ginabaligya nila sa barato lang nga presyo kag ti makadugang man sa ila sini nga palangabuhian alang ini sa aton nga Zero Waste Circular Economy Program kag padumduman naton sining damlag lang na sulod kita ang Iloilo City sa top 20 sang UN Zero Waste Program sa Ugos nga Pilipinas. Isipa bila ang Iloilo City makasulod sa bilog na kalibutan sa top 20 sang United Nations Zero Waste Program. Subos silingon ang aton nga mga programs no to programs in relation sa Zero Waste Circular Economy dako gid nga impact no. So ining mga makina nga pang tahi nga magamit ginila dako gid ini nga bulig man sa aton sa nga mga kababaihan. All right, singer ining brand niya but silingon durable gid ini Miss Joy kag kabahin man ini sang project salong ko ko magsala kag last time nga nito sa bahin sining Zero Waste nga award nga nabaton man sa
city government tigin napakita ni Engineer Neil Rabinato ang human pinaagi karon sa pag-recycle man sa mga plastic materials, di ba, Ma'am Joy? Correct. Busilingon, so, halin sa mga hindi na bala magamit, pwede naton nga, kumbaga, mapa-ups ang mga upcycled materials naton nga gingamit, pwede pa, no, makwartahan sang aton nga mga pumuloyo. Importante nga ma-empower sila, matrain sila kung paano ini bala magubra kay hindi lamang ini prior sini nga nakalabot kita sa amon nga point, may mga series of trainings na ni nga patigayon man ang aton nga local investment team, no, ang LIDIP naton under Miss Binglao, no. May mga series of trainings na ni sila up to the point nga ang ila nga mga ginapangubra pwede na nila mabaligya kag pwede na nila nga makwartahan Bombo Champ. Kag subong adlaw medyo masako-sako si Mayor Inday Raisa Treñas bangod niya ti way labot sining pag-turnover sa 24 ka mga sewing machine. May kick-off pagid sang Filipino Food Month celebration. Miss Joy, hindi malipod sa ibalo sa mga kabombo naton nga ang syudad sang Iloilo, no, among nag-isanon ngayon mayara sang award sang UNESCO Creative City of Gastronomy. So nag-kick off naman kagaina dira lang sa may Iloilo Terminal Market kag ginsugalaw ni Mayor Inday Raisa Treñas sa mga bisita, Ma'am Joy. Notod ang linya ni Ma'am Joy. Alright, standby kay balik-balikan naton si Ma'am Joy Gorzal. Sino man lang aga, ining Secretary General sa United ining UNESCO, no? A National Commission of the Philippines. May mga taga Cebu, taga Dumaguete, taga Quezon, no? Baguio City, nagpakigbahin man sa aton sini nga mga kabombo. Balikan naton si Ma'am Joy. Ma'am Joy, awas stating kagina nga nangin masako ang adlaw ni Lunes kadlaw ni Mayor Inday kay may kick-off pa sa Filipino Food Month, Ma'am Joy. Yes, kagaina after sang flag raising, buksan man ni Mayor Isa ang opening, no, ang ka-opening sang Filipino Food Month, no, or ang buwan ng kalutong Filipino nga ginahiwat dira lang sa aton nga terminal market kagaina sa nga aga. Manami ini because nga we all know nga Iloilo City is the first and the only UNESCO creative city of gastronomy, no, dili sa Iloilo City, and nagakaangay lang nga diri hiwaton, no, ang Filipino Food Month diri sa aton sa Iloilo City kag dira ginhiwat mismo sa aton nga merkado sa Iloilo Terminal Market as bagsakan nato, no, sang aton sini nga mga produkto nga gikan sa mga nagkalain-lain man nga mga probinsya banwa diri sa Iloilo kag sa Western Visayas, Bombo Champ. All right. Now, Ma'am Joy, luyag ko lang igraba ng opportunity kay Pizza City na buwas, no? Sort of a reminder lang sa aton sini nga mga kuturan, particularmente sa mga tricycle and PUJ drivers regarding sa distribution sang assistance man from the city government and through the city government para sa fuel subsidy, Ma'am Joy. Yes, update lang naton sa aton nga mga Tricycle Operators and Drivers Association sa April 8 na iga-distribute ang ilang 5,000 nga cash relief assistance nagikan sa national government nga ginpaagi sa Department of Social Welfare and Development Office nga ginabuligan man sang Iloilo City Government sa pag-facilitate sang ilang mga documents kag pag-organize sang sini nga distribution. And to ensure nga mangin organisado ini Bombo Champ ang dalagan sang distribution, bali ang ginhimo naton, gin-base naton ang pag-assign sang venue
through alphabetical order sang mga apelyado sang aton nga mga beneficiaries. Kay we have around, or to be exact, no, 1,983 ka mga tricycle drivers and operators nga may valid nga franchise kag MTAP, no, ang makabenepisyo sa sini nga program. Ang tanan nga 1,983 base ini sa record naton nga may ara sila sang prangkisa kag MTAP nga gin-issue sa Business Permit and Licensing Division. So tanan ni nga ara sa listahan gin-submit ini naton sa DSWD. Wala sang dagdag bawas, no, kun ano dirang sa lista amo gid na ang ginhatag naton, ginpadala naton kag ginpondohan sang national government. So 5,000 ini kada beneficiary naton. But may mga requirements lang again na require ang DSWD, halimbawa ang ilang original nga professional driver's license. So dito naton ha, ang ila driver's license dapat naka-professional, hindi non-proof. Kaya I think we have student, we have non-proof, may proof, no, nga driver's license. So dapat original nga professional driver's license kag ipa-photocopy na nila insigida, pa-photocopy na nila before magkadto sa venue, duha ka kopya, and then permahan nila, 3 ka perma, original nga perma. Once nga may ara na sila nga requirements, no, we have 3 venues para sa distribution naton kay ti madamo ini. 3 ka venue, sa kada venue may naka-assign na inadira nga mga beneficiaries, no. We have Barangay Zamora Gym diri sa city proper, MH Del Pilar Gym sa may distrito ni Sangharo, La Paz Gym sa La Paz. So ang mga beneficiaries base ni sa ilang apelyido, no? Ang mga beneficiaries or mga drivers operator ng ilang apelyido nagaumpisa sa letter A or Apple, tubtob E or Echo, ara kamo sa Barangay Zamora Gym. Alright? So dito naton from A to E, Apple to Echo, Barangay Zamora Gym. Ang mga nag-apelyado hamlin sa letter F, tubtob letter N, or Foxtrot, tubtob November, ara kamo sa MH Del Pilar Gym. Ang mga nag-apelyado from O, tubtob Z, or Oscar, tubtob Zebra, ara kamo sa La Paz Gym. Okay? So, leto naton ha, A to E, Barangay Zamora, F to N, MH Del Pilar, O, tubtob Z, La Paz Gym. So, bisan diin kaya nga distrito, halimbawa, ara kaya taga city proper ka, but natabuan ang imo apelyado, letter O, no? Ara, kagid, kadto kagid sa La Paz. No? By the way, Ma'am Joy, ang MH Del Pilar Gym ni Molo ni or Haro? Ara ni siya sa Haro. MH Del Pilar, Haro nga gym. So, ang maghambak kitang A, tubtob E, silingon A, B, C, D, E, no? Zamora. Ang F naman, so pasunod, F, G, H, I, L, M, N, no? Tapos O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z sa La Paz ka mo. So suliton ta, bisan taga La Paz ka pa ya, pero kung natuon ang imong apelyido sa La Paz, sa city proper, sa Zamora Gym, nga letter A, B, so makadto ka gidira sa venue. Kay parang pasunod bala mabudlayan kita mag-inukay da karon sang ila apelyado kay ti ang kumbaga do parang payroll system bala bombocham nakapasunod na ni naka-alphabetical na para nga ang pag-distribute naton madasig, no, kag organize kay sa pagkadamo daan sang aton nga mga beneficiaries. Alright, so kabay pa nga klaro ina, Ma'am Joy, no? Magdala sang original professional driver's license kag duha ka photocopy sang valid ID nga may 3 ka pirma, no? May 3 ka pirma sa aton sini nga mga kauturan para nga way na sang damo pangahuol or ano man iya nga mga
pagbinaisay dira, misunderstanding or whatsoever, para nga tayo yon ang pagbato ni mo sa ayuda nagikan sa aton sini ang gobyerno. Miss Joy, thank you so much sa imo sini nga tiyempo kag impormasyon nga gipakigbahin diri sa Bombo Radio. Bombo siya may isa pa gid. Ang iniya sa TODA, Tricycle Operators Drivers Association, fund from the national government. Ang another one is para sa aton nga mga public utility jeepneys, right. no? Oo, PUJ. Sa mga PUJ naman. Yes, ang rollout naton ma-start kita April 9. Webes April 9. na siya nga adlaw. Pagkadason nga adlaw. Okay. Ang April 9, distribution pa lang ini sang ilang fuel subsidy coupon, no? Para sa aton yung mga public utility jeepneys. So, ang 1,500 worth sang fuel subsidy ang iga-distribute. Iyan naman niya nga pondo sang Iloilo City Government. So, ang based sa master list ng LTFRB, we have 1,782 jeepney units. But ang nag-apply lang diri sa aton, 1,600. So 1,600 ka mga jeepney units or drivers ang mahatagan ni sa 1,500 worth sang petroleum products. So sa April 9 ang distribution sang aton nga coupon, and during releasing sang coupon dala lang sila sang ilang original driver's license as a requirement. But i-emphasize lang natin nga kung sino to, especially sa mga kooperatiba, kung sino to nga driver ang nag-apply during application natin nga nag-deadline kita March 23, the same person or the same driver dapat ang ma-receive or ma-claim sa ilang coupon. And the same driver man ang mapatugong during sa pagpatugong naton sa April 11 kag 12. Sabado na siyang adlaw. Ang ilang dalon sa pagpatughong, ilaman nga driver's license, pero may dugang lang kita. Photocopy na nila ang ilang driver's license with 3 original signatures. So, mula nakasimple ang aton nga requirements. Driver's license nga original during releasing, and then during pagpatughong, dalon man nila driver's license nila, but may dala na nga photocopy sang ilang ID nga may original signature nila. So, klarohon naton, sulito naton kung sino nakasan nga driver sa sina nga unit, amo lamang ina ang pwede makapatugong kayang aton nga ayuda, 1 unit, 1 driver. Kag wala naton ginatugutan ang authorization, no? So kinanglan personal gid nga mag-claim ang driver kag ang jeepney unit nga na-assign sa ila. Halimbawa, ikaw si Juan Pedro, amo ni ang imo nga plate number or jeep, amo man na dapat ang drivean mo kag patugungan mo. Pwede sila makadala sang extra nga container para nga kung may magsobra dito sa capacity sang tangke nila, pwede nila ipatugong dira hasta nga ma-consume ang ilang 1,500 worth sang ilang subsidy. Alright. Miss Joy, may request lang ko sa imo kung pwede masabat naton sa Tagalog ining duha kadlaw nga magkatuhay nga paghatag man sang ayuda sa aton siniiyang nga mga kauturan nga mga drivers. Una po tayo, Ma'am Joy, dito po sa mga driver ng tricycle. Sa Wednesday na po yung rollout ng kanilang assistance, and following that day, April 9, assistance naman meron from city government para naman po ito sa mga PUJ drivers, Ma'am Joy. Yes, Bombo Cham, no? Ipapatupad na ang distribution ng fuel subsidy coupon para sa ating mga public utility jeepneys sa April 9, 2026. Webes, yan, no? May kabuang 1,600 na mga PUJ drivers at operators ang nag-apply at naaprubahan para sa fuel subsidy mula sa around 1,782 na jeepney units sa listahan ng LTFRB. Ang pagpapakarga ng fuel ay isasagawa sa April 11 at 12
Sabado at Linggo mula 5 a.m. hanggang 3 p.m. sa mga itinatalagang gasoline stations na nakatalaga ayon sa ruta ng bawat kooperatiba. At para sa pagkuha ng coupon, kinakailangan lamang nilang magdala ng original na driver's license at sa pagpapakarga naman ng fuel, kailangan lamang dalhin ang kanilang original na driver's license at ang isang photocopy na may 3 original signature. At gusto lang nating linawin na kung sino ang nakatalagang driver sa isang unit, siya lamang ang maaaring magpakarga kasi yung ayuda natin is 1 unit, 1 driver. Hindi rin pinapayagan ang anumang uri ng authorization, ano? Kailangan magpersonal na mag-claim ang driver kasama ang jeepney unit na nakatalaga sa driver. Samantala, ipinapaalam din ng Iloilo City Government ang venue assignment para sa distribution ng 5,000 cash relief assistance para sa ating mga tricycle operators and drivers association na isasagawa sa April 8 mula alas 8 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali. At upang matiyak ang maayos at organisadong daloy ng distribution, ibinatay natin ang paghahati ng venues ayon sa alphabetical order ng apelyado ng ating mga beneficiaries. So yung mga apelyado or nag-aapelyado from A hanggang E sa Barangay Zamora Gym, yung F hanggang N sa MH Del Pilar Gym, yung O hanggang Z sa La Paz Gym naman. So, ipinatupad ang sistemang ito para maiwasan natin ang siksikan at mapabilis natin ang proseso ng pamamahagi ng tulong sa bawat driver. At itong assistance na ito, linawin lang natin, ito ay nagkakahalaga ng 5,000 bawat benepisyaryo na bahagi ng programa ng ating national government sa pamamagitan ng ating DSWD na sinusuportahan din ng Iloilo City Government sa pagproseso ng mga dokumento at pag-organisa ng distribution. All right. Miss Joy, thank you so much for your time. Once again, good afternoon. Salamat man sa imo, Bombo Cham. Dinawabit si Ma'am Joy Fantilaga Gursal, ang spokesperson ni Mayor Inday Raiza Treñas. So, klaro adto sa aton sini nga mga kabumbo, bisan pa paano may ayuda nagikan sa aton sini nga gobyerno ang sa mga tricycle drivers kag operators ni daw second round na nila. Kay una-una may ara sila sang fuel subsidy sa city government. This time ginpagi sa city government kay sila may uyat sang ining ginatawag siniya nga mga prangkisa kag subong man mayara sang nagakigo sini nga mga dokumento para nga mapamatud-an nga ini silang mga lehitimo siniya nga mga tricycle drivers and operators, no? Hali naman iya sa DSWD kag subong man sa aton sini makabombo sa PUJ drivers naman, no? Pagkasunod sinigadlaw, i-roll out man ining mga fuel subsidy coupon kag ang tughungan ay pizza 10 kag pizza 11. Oras naton 2 minutos na nakaligad sa make it 25 minutes after 1 o'clock sa hapon driman sa aton sining pagpangalagad sa Bomboray sa unto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Pagbalik nato na banwadugangan ta mga balita kag impormasyon. Hindi na pwede Salawat, hindi na pwede makainom sa mga pampubliko siniyang lugar, particularmente skilid sa nga dalan. Amoning panibag-o karon iya nga mando from the Department of Interior and the local government. Lakip na sinadri banwa ika-125 nga pag-celebrar sang simana sang Iloilo opisyal nga ginbuksan ni Governor Toto Defensor kag pila ka mga unit sang apod DTC. No? Naguntat biyahe kay wise na masweldoan, isa ka bulan, kag wala pa matag ila sila nga 13th month pay. Kapinot man sa sitwasyon nila ni man. Balikan tayo ni matapos sa bilang ka-importante nga mga panumnumoran. Problema sa susunod, ipabombo!
Korupsyon sa gobyerno, ipabombo! Kakulang sang serbisyo sa matalatapan sang gobyerno, ipabombo! Inhustisya kag hindi patas nga pagtrato, ipabombo! Ipabombo! Programa sang Bombo Radio bilang dalampan sang banwa, ipabombo! Ipabombo! Problema sang komunidad, ipalabot naton sa natunggan kag solusyonan, ipabombo! Ipabombo! Diri lamang sa number 1 and the most trusted source of news and information, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Nga madamo ang tawo, isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gwa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang isa ka praktikal nga pamaagi agon makakinot sa paggamit sang tubig. Mahilig ka bala mag-order sang iced coffee o kon milk tea kag ipa-deliver sa imo workplace? Kung naubos mo na inom kag wala pa natunaw ang ice, pwede mo man ini matipon para sa indoor o kon outdoor plants. Ang small amounts ng coffee residue ang masami harmless kag makabenefit sa acid-loving plants pareho sang roses. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Ginakabugusan sang 71% sang tubig o kon kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani, aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi, magpartisipar sa mga organisasyon o clean-up events, likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang, buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic, hindi pag-i-flush o kung ihulog. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for April 5 to 11, 2026. Ang Val Trouble Band is once again at your service sa 2 ka oras kag 30 minutos nga musical show sa concert at the Plaza, blasting off alas 6 ng gabi sa April 11, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa April 12, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga paghahiwaton sa El Puente or the Bridge sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga iyatandugon ang kasing-kasing sa mga lideres sang warring countries nga pilion ang peaceful means over deadly means to resolve conflicts. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Hindi ako Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima
Mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasang karon. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kabombo! Yari ang isa ka energy saving tip nga dapat mahibaluan mo. Magamit sang electronic power strips o kon extension sang linya sang kuryente, agod ma-expand ang mga outlet sa imo balay o opisina. Ang electronic power strips nga ginatawag man surge protectors, sarang pa makaproteher sa mga sensitibo nga electronic devices sa mga voltage spikes. Makabulig man ini sa pagkinot sang kuryente, bangod ang paggamit sang extension ang makabuhin sang phantom loads. Sigurohon man nga naka-off o naka-unplug ang extension kung wala na ini ginagamit. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kabombo, yari ang isa ka energy saving tip nga dapat may baluan mo. Mag-observe ang maayo nga load and cargo management sa salakyan. Ang kada 100 kilograms nga unnecessary load, nagapataas ang fuel consumption tubtob 0.5% para sa mga salakyan. Samtang ang pagbuhi naman sang wala ginagamit nga roof racks o cargo boxes ang makakinot sang 2 to 5% bangod sa reduced aerodynamic drag. Dugang pa, ang masami overloaded nga salakyan, madasig nagakaupod ang goma nga nagadugang pa sa mga galastusan. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 33 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo na isa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa kay Bombo Paulina Piliora. 125, ika-125 sini nga semana sa Iloilo opisyal nga ginabuksan ni Governor Toto Defensor Jr. Kalakip na sina diri ang pila ka units ang Apo DTC nagauntat biyaheo kay wise na masulduan isa ka bulan kag wala mamatang ilang sini nga 13th month pay. Tiabianay naton sadto makabulig diyang mga kooperatiba bla kung gusto lang ang dumala or basi kung epekto man inisang pagtimbuok sa presyo sa gatong galing iti 13th month pay nagligad pa niya nagligad pa niya tuig kumbaga nga dapat nahatag na ini para sa mga miyembro sa kooperatiba. Di nga sa subong waipaw mga balita kaupod sa kay Bombo Paulina Piliora. Standby no sa aton sining mga kabombong kag kumalakip naton karon na may ngagaw ano may ginrespondihan pa ni Bombo Pao nga isa ka event mo. But anyway, standby kay i-check naton ina sa aton man sini pa niya nga pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Ara na, okay, standby Bombo Pauline sa report, please go ahead. Opisyal na diri nga nagbukas Bombo Cham ang ika-25 nga semana sa Iloilo. Diri or ginunahan in shopping na agiman. 125th or 25th? 125th. All right. Sige. Nga semana sa Iloilo kasi di nag-kick off in siya pinaagi man diri sa parade pili na aga pa naging pangunahan ni Governor Arthur Defensor Jr. upo diri kay Vice Governor Andy Buque kag katapo man diri isang sangguniang palalawigan si Provincial Administrator Raul Banyas nga kung sa diin or lakip man diri ang persaman sa Iloilo Provincial Government Employees. Sa subong nga tuig may ari ini siya sang tema nga Iloilo at 125 pagsaulog sang padayon nga kauswagan kapag nga kadalagan and lakipan ino or ginaluuman ini sa mga nagkalain-lain man nga mga activities sa subong man nga semana may-ari man diri sang Parade of Float kagina kung sa diin kin-highlight dito ang Bougainvillea Festival alin sa bahin sang Sunburst Park
padulong diri sa Iloilo Provincial Capital. So may ara lagi patigayon nga Thanksgiving Mass, ribbon cutting, pag-open diri sang mga MSMEs, mga magagmay diri nga mga negosyo, agri-fair and exhibit, kag a festival costume exhibit man diri kag may ara pa sang sa masunod diri nga adlaw like April 7 may ara sang intermunicipality folk dance competition, intermunicipality rondalia contest, crafting demo and workshop activity, awards and recognition night. While sa April 8 may ara sa mangrove planting activity, Iloilo Transport Cooperative Congress awarding of real property tax amnesty jingle and video making contest, kag ang launching of Talamdan ina isa ka technology-driven governance para diri sa idalom sa More Progress Iloilo agenda. And sa April 9 may ara sang fun run finals diri sa hinampang sa semana sa Iloilo sa sports complex. May ara man sang job fair pangunahan diri sang Public Employment Services Office sa probinsya sa Iloilo, climate storytelling, and the book launching of a klima kag pamatan-on istorya kag Iloilo kag animal spraying and neutering activity. Bambacham, ipabatiun na naton ang deklarasyon diri ni Iloilo Provincial Governor Arthur Defensor Jr. sa pagbukas ng semana sa Iloilo Provincial Capital. Kasi po din naman ginatag sa Puluyo, isang rato ng mga kasimanwa dito sa probinsya sa isang marami na nagpatigayon sa lahat ng 125th celebration ng Semana sa Iloilo. Ako ginadeklara sa Iloilo Provincial Capital at sa bilog ng kalibutan sa Semana the 125th Semana sa Iloilo Open. Pumasyam na batian diri ang deklarasyon sang pagbukas diri sa semana sa Iloilo may bandagali bumbopaw sa Kapitol gina. Amo na silang para sa rondalya. Pumasyam. O sinigwa mo na silang para sa rondalya. Mga katapo ni isang ato ni Armed Forces of the Philippines pumasyam ang nag-play. Pero may ara sang rondalya pasakop sila nagkalain man ng mga grupo. But then pahayag diri no ni Governor Arthur Defensor Jr. madamo naman sang kadalagaan diri ang probinsya sa Iloilo kung sa diin ining event man ang magkasaraping platform na magselebrar man diri sa nagkalain kini nga mga kadalagaan ang ining education program sa probinsya sa Iloilo, ang Best Bata, ang ginatudloan diri ang mga kusadiin ng mga grade 3 students diri nakahibalo diri magbasa kay amo ni ang goal sa probinsya sa Iloilo nga mapabakod pag diri ang educational system sa Iloilo Provincial or Iloilo Province. Bambadsam so nakalabot na ini sa national government, so dako ini nga ma-showcase diri ang kadalagaan man sa probinsya sa Iloilo. At the same time, ang culture no sa naglain-lain man diri nga mga kabanuhanan sa probinsya sa Iloilo and iniman ang nagakommemorar no sang establishment sang civil government sa Iloilo Province sang Abril 11, 1901. Bambadsam, so 125th na ini nga anniversary para sa probinsya sa Iloilo and ginahatag maninino nga kadalagaan sa Iloilo Provincial Government with Gov. Toto Defensor sa mga empleyado man sa nanging partner man sa Iloilo Provincial Government nga nakalabot sang amo ni kadugay man ang IPG o Iloilo Provincial Government. Bambadsam, ipabati pa na naton ang aton ng interview sa Iloilo Provincial Governor Arthur Defensor Jr. Iloilo Provincial Government, sa ating mga municipalities, barangays, and our department heads and our personnel, our partners, the stakeholders, and the whole province. For the past year, and nangin madanalagon ang Iloilo, nasa likugani kay nasa flag ceremony. You know, the most important part of the celebration is the recognition of the awards achieved by the province. And mga awards natin and recognitions from the national government and from other partners and stakeholders is the work of the whole province. So we are successful. And this week, we want to appreciate it. Tagaan natin sa importansya. Kahit ano siling na importante sa atin ang mga awards, mga recognition.
kung ginalagas gani na naton diri sa Cavite, mas maayo nga aton nga mga programa. We are executing well or better. And we know that is linked to the first one to recognize that is the national government in our partners. But siya gan ko sa level of engagements sa national government agencies, the way they support our programs openly. Makita ko that they appreciate what we are doing. And we will use this week to recognize and platform for leveling up, for doing better. Because there's no way but up. Nabati Andre Bombocham si Iloilo Provincial Governor Arthur Defensor Jr. sa ika-25 nga tuig man diri sa Iloilo Provincial Government pagtukod diri sa Iloilo Provincial Government Bombocham. Alright. So may mga nagkalain-lain nga mga exhibit, trade and fair exhibit and mga bougainvillea no sa tubang man diri sa Iloilo Provincial Capital Lobby nga mahimo gid mabisitahan man diri sa aton nga mga kauturan Bombocham. Bali, isa lang ni Kismana? Yes. 1 week? Simana sang Iloilo. All right. Sa piyak nga bahin, Bombocham, kagina man or subong nga adlaw, may pila diri ka mga unit sang Apo GTC, unit sang modernized jeepney sang Alliance of Provincial Operators and Drivers Transport Cooperative open ining Apo GTC nga nag-untat sang nga biyahe, nag-decide ini sila nga hindi magbiyahe subong nga adlaw kag wala pa mahibaluan kung saan o ini sila liwat ka magbalik ka magbiyahe Bombocham bangod nga ginapahayag or isa na diri sila ka bulan nga wala makabaton sa ila man diri nga sweldo and at the same time tubtob subong wala diri nila mabaton ay ila nga 13th month pay. And aside from that miari ini mo una-una nga nakita diri kung pwede naton man nga ma-flash nga nagapabutang ini sila siyang karatula Bombocham sa may kabatuan ini siya nga terminal nga wala na sila diri sang sweldo and wala diri kuno ginasudlan or ginaremit ang ila man diri nga SSS. So ang nakabutang nagaprotesta kami bangod nga wala kami masweldohan sobra isa ka bulan. Ikaduwa wala mahatag ang amon nga 13th month pay, wala ginaremit ang amon SSS and other contribution tag under ang amon PAW Bombocham. Amo ni ang nakabutang sa Apo DCC nga JIT sa bahin sang Kabatuan halin diri sa mga empleyado kay di sa pagpamangkot diri naton Bombocham hindi lang diri nga mga konduktor, hindi lang mga drivers kundi pati mekaniko nila kag silang diri nila kuno nga mga empleyado ang wala masweldohan sang manog duwa na diri ka manigduwa or manigisa na diri ka bulan na wala ini sila masweldohan. At kayon diri naton nga ma-interview si Michael no isa ka konduktor sang nga nasambitan man diri nga kooperatiba kag iya diri ginpahayag na para sa iya nga diri malang ang main source of income dako ini nga epekto man sa ila bangod sa iya gani kuno isa pa lang bata iya nagpihalos tanan dira sa ila sa may Apo DTC nga mga drivers tanan nga mga empleyado diri nila is may pamilya o kon pamilyado Bombocham so may ginabuhi nga mga kabataan asawa ang may nagahulat diri dako no nga apekto ini sa ila nga bahin Bombocham and una dito ginhambal nga wala ko no ma-release diri ang 13th month pay nga supposed to be December ina siya mabaton inpasalig sila nga January basi masulod na ini until nga nag-abot sang January wala sa gyapon nag-abot pagdi utay-utayon ini kuntani pero wala man nagasulod kuno sa ila nga payroll Bombocham and then dito man ang rason ko una sang December nga waay nagsulod it's because waay kuno sang pondo. Sido na nagnaintindihan pa nila that time. Apang nag-abot ang pila ka bulan, wala sa gihapon sa nag-abot na 13th month pay and up until nga nag-March sang March, Bombocham, wala man sa gihapon until subong April, wala man nagsulod na 13th month pay and maglawas dira isa ka bulan sang Marso waay sila sweldo sa kinsinas na duwagid diri ka ilang sweldohan ay waay diri nagasulod kay kuno ang rason is nagmahal naman kuno ang gatong
Ikaw mo man ako na maintindihan Manila o galing kay pila na abi bombacham ka sulduhanay nga waay man diri nag-abot. And una gin rason lang waay sang pundo until nga nag-abot man diri nga waay nagigiro sa dududo ginapagitaan ko no sa ila man nga rason. Kung ikaso per kaso kinahanglan gani ko nila kuno sa mga benefits man diri nila wala may nag-aabot o silingon nga kung mabutang ini sila sa alang-alang wala sila gali isang may makuha man diri sa ila nga kooperatiba bombacham. So kagina do wala pa to na dinihon-dihon sa ila man nga bahin but overall kaniari pa ini sila nga unit nga nagabiyahe kabatuan outside sa Iloilo province or outside sa Iloilo city. So kabatuan Tigbawan mga amo ni ang ruta to around 65 but diri sa bahin sang Muhon do 5 na lang ka unit ang nagabiyahe. Ang hambal diri na hindi man nila yung mabasol ang iba nila nga kaupdanan nga wala yan nagpadayon yung nagbiyahe. Dati ng mga pamilya man nga ginabuhi. So, para diri kay Sir Michael, no, bamot ko lang diri sa pangalan na Michael, subong nagasaling sila sa Tiangge, sa iyaman nga ginikanan, nga amo lang ni subong ang ginakwaan man diri nila sang palangabuyan bamot. Ipabati pala naton ang ato ng interview kay Michael, isa ka konduktore sa Apo Ditis. Amo na ma'am sa sweldo lang ma'am, terme delay tapos ang 13 months wala man nila ginahatag. Bong lang ang marcha mo nang wala nila matag. Wala lang ko balo sa iban. Tapos do damo man na batian ko nga sa iya to kabatuan. Mga SSS ko no wala man ko no maulugan. Ginakaltasan pero wala maulugan. May ginatag man sila sa amon nga payslip. May iban nga may kaltas. Tapos kung i-update nila wala man ko no may ulog. Ano kintasalig sa inyo, sir? Sang December nga mo na ko no. Kaya wala ko no kwarta ang co-op. I-postpone ang 13 months, bali i-January. Isang January, naglaom mga may nga ihatag. Wala mang gyapon matag. Tapos naghatag sila sang papel nga ang ambal nila is imuon nga partial ang 13 months paghatag. Bali March 10, April 10, kag May 10. Isang March 10, wala mang gyapon matag. Hasta subong. Pinatani ko lawaon. Ikaw, sir, personally, pinatani ko lawaon. Wala lang ko balo kung paano nila gina-process ang sa 13 months, ma'am. Kay pro kung para sa akon siguro mga sa 8 or 10 siguro. Dako pa 10K. Dako pa tani, ma'am. May pamilya ka pa. Oo, ma'am, may isa ako bata. San Joaquin. Sila bata. Isa lang. Sila edad. 11. Oo. Yung subong, sir, kay mahalin sa February at wala ang kabiyahe. Last ko nga biyahe, ma'am, sang February 28. Tapos nagbiyahe man ko sang March 1 lang tapos wala na. Pero empleyado ka sa? Empleyado. Oo. Anong hambal nila by Sir Jaime? Tigay ang rason naman nila kay nagtaas ko nung gatong amo nang away kwarta. Tido ko imposible man nga sa tawag nga 13 months. Sa 13 months lang nga nga ang balon ta kay December pa lang nga daan way pat si saka ang gatong. Yan mo na nga gatingala kami nga kunding gagpo ang sa kwarta. Oo, bali pila ka mo sir nga konduktor kag driver sir nga apektado so far. Haros tanan gid ma'am. Prong sa driver ma'am do bate ko na ma'am ginahatag nila ang sa driver. Prong sa konduktor kag sa inspektor mo gid ang way gid hasta subo. Oo. Biyahe ka lang mga biyahe way ka man sulon. Ano ipakaon mo sa pamilya mo. Pero kada ano ka mo sir gaseldo sir? 15:30 ma'am. 15:30. So before February, nakakuha pa kami sweldo January? Ang January okay pa. Nakakuha pa kami. Bisan delay pa 80, okay lang man. At least may ginabaton ka. Pero subong nga March, why na gid? Mga pila sweldohan na yun sir, ikaw bilang pao? Ang minimum man kami ma'am. Minimum wage man kami. 513 lang kami ma'am. Kay subong do balaan ko 550. Subong ang minimum wage mo. 550? Kay subong 513 kami. Mga driver, niyo sir, mo ba? 600 ang sa driver. May ginalagas ka mo na sir nga quota? Sa subong may ginahatag sila sa mon nga kota. Pero sang ligat wala. Tama apektado gid ma'am. Di may intindihan naman tanay ma'am kay subong nagtaas ang gatong galing. Ang amon lang tanay bala nga hindi man ta pag pasaligon nga paabuton man nila isa ka bulan nga wet sweldo ang tao. Di pamilyado man tanan di soltero. Sa una sir, okay pa. Okay sa una man. Tama ko okay sa una. Subong sir, ikaw ano imo pangitan-an sir? Wala ma'am, tambay. Tambay lang sa playa. At least may churro Tiangge man kami ka ang pisonet.
Pero hindi kay kabuhi ito, siyempre, iyata niya sang ginikanan ko, hindi man gito akon. Gusto mong pasagod lang man na. Ano panawagan mo, sir, sa inyong mga kooperatiba, sir? Maluoy mga mundo, yung man pagpatami, ang kay may mga pamilya, mga may ginabuhi, paruriwa man nanda. Si Michael Bombachon, isa ka passenger assistant officer o konduktor sa Apo DTC. Kagina nagpadulo man kita sa ila man diri nga opisina sa may Muhon Terminal. Waay sang nagpagita man diri sa aton nga nagatubang man diri sa aton nga kuntani pag-interview pag pag-explain man diri sa sitwasyon. But ginbilinan lang man naton sa sila Bombachon sa aton man diri nga number. But wala pa sang kung ano man diri abi nga response kung anong plano diri nila sa ilang mga drivers para sa ila kung hindi pa sila masuldahan, hindi sila magbiyahe Bombacham o galing kiti at stake man sila sa gihapon, kiti sila man maapektuhan kapin pagid nga kung amo lang man ibang pangitan-an mo Bombacham, sige sila sang biyahe, wala sa nila sa gihapon sang sweldo Bombacham, perde sila katama. Aha. Ang rason sa 13th month pay, wala pundo nga before mag-release ang 13th month pay, wala na nilagabiyahe ang mga units ng Apo DTC. Ara, Bombacham. Ti how come nga wala sang pundo aw? Amo na gani ang ginambar kiti pati bisan SSS nila, iba niya diri nila ng mga benefits kuntani. Waay man nagasulod, gusto nila questionan kung di nagakadto kung ano di man ang problema diri sa ila man ka mga sa ila diri nga kooperatiba. Kung nga sila ang nabutan diri sa alang-alang Bombacham. Kung ang rason wala pundo, kag pagkanto sang Bombo Radio para nga mapasabat sila mapaexplikar sa ila, wala man dito sang tao at inangindulaan na sila. May mga nag-atubang man sa aton ang ginarinitan lang na palabang Bombacham. Pero di mga officers tanin ay matubang na katulad sang mga kooperatiba man diri sa bahin sang syudad sa Iloilo, di ba? So ay Bombacham. Nasambitan nga problema karon kiti hindi nila ulango pinangabudlayan gintrabahuan na ini sa mga drivers sa mga PAL sa mga mekaniko. Karon niya puro palagyuan lang nila at hindi man ay makatarungan na bombopolin. So tenga subong pila ka unit nila na wala nakabiyahe kay yung hambal gani makaluluoy man ining mga empleyado diri nila kati hindi lamang drivers, hindi lamang tao kundi pila diri nila ka mga nag-ubragi mismo sa Apo DTC Bombacham. So sa Kabatuan wala man dito nagbiyahe, Tigbawan may ara man nga mga ruta diri Bombacham. All right. Ini si Bombo Pauline Dimitilio Piliora and this is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta radio, Bombo. Salamat gid Bombo Pauline sa imo sining follow-up report masubo-sabo karon yang sitwasyon sa mga taga Alliance of Provincial operators, drivers sa transport kooperatibo. Kay wagin sila mahatagan sa ila sining 13th month pay of which kati mandatory ina sa aton sining mga kabombo niyang pamangkot how come nga wala sang pundo nga wala nagabiyahe ti nagabiyahe man kuno nakasweldo pas la gani sa bulan sang Enero tapos nag-umpisa man lang ang gira sa Middle East ang Pebrero 28 pero antes sa aton sin makasimanwa normal man yang gyapon ang presyo na isang produktong petrolyo nga karon mamba nga wa isang pundo nga wala sang income. Di nagkanto ang kwarta. Amo ni nga mga palamangkutanon kung tani nga dapat sabton gilayon sang mga officer sang Apo DTC. O galing kiti ang ara dito sa ila sining talatapan pagpadulong sang Bombo News team mga nagabaton lang sang remit sini or sang kinitaan sang mga unit to. Makon mo damo ang nagbiyahe pinsaron nyo man tani no sa mga officer dira nga ining isig kapariyo nyo nagatrabaho man lang sa patas may ginasagod man nga pamilya may mga kabataan man kag may mga may mga ginapakaon ginapainom hindi kay kamo dira inyo nga nagapungko kamo ay pungungani kapatial sa init ti do kamo kuya karon ang nagagwa sina diri nga ginano nyo na magic nyo na ang pundo sa inyo sining kooperatiba sa aton sining mga kauturan
Oras naton 56 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Ang mando blani ang panibag-o sining order coming from the Department of Interior and Local Government nga ginadumili ang pag-inom sa kilid sang dalan sa aton sining mga kasimanwa. O ti dapat sundon gid ini kay may mga magapangtubang ikaw sa mga nagakigo sining kaso pananglitan nga imo sining lapason. Magluwasin na ti ambal ni Secretary John Vic Rimulya nga ang mga authorities kuno ihugton sini nila ang implementasyon sang curfew for minors. O ti base ining pagpauntat sang inom sa kilid sang dalaw kun pagdumili sa pagkonsumo sa makulubong ilimnon sa kilid sang dalan kag ang implementasyon hugot ng implementasyon sang curfew for minors base kun ipatuman ini Engineer Alberm sa aton sining mga kabombo diri pa lang ka magdubo ang presyo sang gatong. Sa aton sining mga kasimanwa. Okay man tani ni galing kay ti siyempre sa aton sining makuturan Secretary John Vic Rimulya sir hindi ni makatabon sang tuman kadako no nagapang lakaak nga issue sa karon ang issue sa kamahalon sa nga produktong petrolyo ni katabon di ni magamit as smoke screen sa aton sining mga kasimanwa. Ti kun lang taon imo kun way man lang nagapasaway nagainom sa kilid sang dalan duway man sa problema galing kiti laway lang ng taon engineer sa mga nagalabay bla. No? Pareho sining sitwasyon niyo sang kilala ko man no? Makon mo mapuli na siya gamotor siya maslapuan niya amo sining sitwasyon engineer pa kita ta kag pabati tabla siya mga kabumbo naton. When I've got the future on sus, yutaya na sa babungguan. Iho di kang garoy gid. Okay na engineer, naumpawan ako. Puli ka. Halika sa opisina, puli ka tapos agyan mo. Okay lang man na iya. Kita damo kita ya sang kilala nga mga nagapuno sang tato ang ilan sining mga lawas sa mga peace loving people man ekspresyon na nila bangod sina tawag sini nila nga art no pero ti ang punto lang hubog ka ara ka sa kilid sang dalan bangod nga ti gusto mo ya magsaot kaya mo nang imo sini nga trip ti tayang kalantani madisgrasya ti pero ang sistema sa plastada sina hindi laman ikaw ang matagan sang huol pati ang nakabunggo man simo kiti hindi na ya dance floor ang kilid sang dalan hindi man na iya ilimnan para inaiya sa mga motorista. Okay gintani manami gintani ang katuyuan ni Secretary John Vic Rimulya kagati isa man ini sa mga hindi man lang magtugas ang siguro awkward moment sa bahin karon niya sa mga kultura nato nilabi pagid kon na mga babayi abi ang nagapauli disuras ang kagabihon, disuras ang kagahon bangod sa ila sining nga trabaho tapos maagi sa daya sa ali sa ila sining nga lugar may gaamo-amo to ya may nagabawod-bawod kagado nagaman-og ngado nakagi stroke nga no offense sa mga stroke survivors dira stroke victims pero tido stapid ano na nga mga pang baylang kay studyhan ko na engineer kag pakita o nabuwas mo mga galawan sa mga muamo na bla meet me halfway to across the sky agoy sa aton sila mga kabombo sige lang iyom talang ni bisan nga gina-antisipar ta nga buwas naman double digits sa mga pagsaka sa presyo sa krono my goodness tinamo minto nag-react namo man nagpahayag mayo tani ba kung ang mando sa DILG nga mo sini sara nga makapabarato sa presyo sa nga produktong petrolyo pero kung lang taon sini nimo mayo man ang katuyuan ni DILG Secretary John Vic Rimulya ugaling kiti Secretary may mas dako kag 13 talupangdon dapat 13 talupangdon kita sa karon nga problema diri sa pungsod sa Pilipinas. Hindi lang kay party sa mga nagailinom sa kilid sa dalan, mga minor de edad nga nagalambordahe. Kunti amo iya ining krisis nga ginaugtong, ginapasan kag ginabakho subong sang bilog sini nga pumuluyo sa pungsod na Pilipinas.
Ang dugang nga mga balita kag impormasyon ninyo tutukan diri sa pagpalayag sang Bombo Radyo Iloilo. Standby na kamo sa kapon lamang program, kaupo naman sa kay Tita Regine. Ini si Bombo Chama Blanco gabilin sa imo sang mananay nga hapon. May God bless us all. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Kabombo, yari ang isa ka energy saving tip nga dapat may baluan mo. Buksan ang mga bintana, puwertahan, kag kortina sa aga tubtubabon agud makasulod ang natural nga kasanag kag preska nga hangin sa sulod sang balay. Kung masanag ang sulod sang balay, hindi na kinahanglan nga maggamit sang suga sa adlaw kag mabuhinan man ang paggamit sa electric fan o kon aircon. Dako nga bulig pa ng maayong air circulation sa pagpabugnaw sa balay, ilabi na sa mainit nga klima subong sa Pilipinas. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies. Pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang lipatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps. Kag, wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini. Kag, ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining nga mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung masakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Kabombo, yaring isa ka energy saving tip nga dapat mahibaluan mo. Bisan naka-off, nagakonsumo gihapon sang kuryente ang printer kag iban pa nga mga gadgets. Ini ang ginatawag nga phantom power. Mas makinot kung i-unplug ang mga ini o kung ibutang sa switchable power strip bag-o magbiya sa opisina. Makabulig ini para hindi mauyang ang kuryente kag mabuhinan ang bulanan nga bill. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agod mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kun sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kabombo, yari ang isa ka energy saving tip nga dapat may baluan mo. Nakahibalo ka bala nga sa husto nga settings sang imo aircon temperature? Mahimo ka nga makakinot sang tubtob at 300 pesos kada bulan? I-set ang aircon sa 24 degrees Celsius ang temperature setting o mas sobra pa, imbes nga 20 tubtob 22 degrees Celsius para makakinot sang tubtob 300 pesos kada bulan sa electric bill. Base ini sa 2.0 HP aircon nga nagaandar sang 8 ka oras kada adlaw.
Ang estimate nakabase sa pagtuon, apang mahimo man ini nga magbag-o depende sa bilis ng kuryente kag sa kalabigon sang oras nga ginagamit ang aircon. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agon makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kon yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon anay ini sa balde agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Kabombo! Yari ang isa ka energy saving tip nga dapat mahibaluan mo. Bangod sa mataas nga bill sa kuryente, may mga panimalay kag opisina nga nagagamit sang solar. Isa ini ka maayo nga investment gani indi pagtuguti nga ini ang mausik. Antes magpatakod sang solar facility, siguraduha nga safe ang imo solar installation na pinaagi sa pagkuha lang sang mga lehitimo nga suppliers. Likaw sa desgrasya, likaw sa budol kag sigurado nga tipid sa kuryente. Hindi lamang sa jeans o kuntugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Kabombo, yari ang isa ka energy saving tip nga dapat may baluan mo. May lain-lain nga pamaagi para makakinot sang gas kung magluto sa kusina. Isa na diri ang pagpreparar ng daan sang tanan nga mga panakot sa lutoon nga menu. Sa sini nga paagi, mangindiri-diretso ang pagluto. Mas marasig ang imo trabaho kag sigurado nga wala sang mauyang nga gas. Sini nga panahon sang tag-ilinit, delikado ang sunog ilabi na sa sulod sang panimalay. Gani safety first kabombo, ilabi na kung ikaw ang nagaluto sa kusina. Siguraduha nga nahamtang sa mabugnaw kag well-ventilated area ang LPG tank kag indi masilakan direkta sang adlaw. Ang sobra nga init makapataas ang pressure sa sulod sang tangke nga mahimo magresulta sa aksidente. Tsekyaron ini kung may tagas kag ipalayo sa kalayo. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Kabombo! Yari ang isa ka energy saving tip nga dapat mahibaluan mo. Magdesignar sang green officer sa kada departamento. I-check ang suga, aircon, kag mga equipment bag-o magbiya o kon magpauli. Siguraduhon nga nakuha sa saksakan ang tanan nga appliances o kon computer. Ilabi na kung weekend nga malawig pa ang inadlaw antes ang pagbalik sa opisina. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasuelados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar
will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Bombo, yaring isa ka energy saving tip na dapat mahibaluan mo. Nagagamit ka man bala sang water dispenser sa imo balay o kun opisina? Ini nga kagamitan ang isa sa mga appliances nga mahakog magkonsumo sang kuryente. Ang paggamit sang dispenser nga may capacity nga 630 watts ang mahimo makadugang sang tubtub 600 pesos sa imo electric bill. Gani para makakinot sang kuryente, ipasiguro gid nga ma-unplug ang water dispenser sa imo balay ukon sa opisina kung wala na ini ginagamit. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Mayong hapon sa tanan. Good afternoon, kids. Sa inyo tanan mga kabombo. This is Tita Regine. Welcome back. Diri sa kahapon lamang program. Ginatamiyaw ko kamo tanan sang very beautiful nga Easter nga napunan sang paghigugma, paglaom, hope, kalinong, peace, and the joy of new beginnings. Ti, kumusta ka mo? Kumusta ang inyong pag-obserbar sa Semana Santa? Bao ang iban after Easter, lipay gid kay ti makakaon na naman ko na sila sang pork. Ti ang pork, syempre, namit gid man, no? Pero dapat eaten with regulation. Isa ko no ka matchbox size ng lean pork is the best sa mga may health issues. Pero sa mga wala, hambal nila, carry nila, ang tag-isa ka kilo. Good luck na lang. Happy Monday, everyone! I miss you. I'm sure miss niyo man, no? Mga kasaysayan nga atong ginabasa diri sa KLP. So let us all be set and be ready. Mag-enjoy na naman kita sa atong ipag-updanay sa sininga hapon. And since why kita ka-updanay sa humalin sa last Holy Thursday, so today mag-interview kita sa atong winner, si Nong J, and he is all set. Mag-video call kita sa iya. Siya ng atong winner last week pa. So if may time kita nga mabilin karon, mabasa kita sa mga kasaysayan. So again, welcome everyone. Updanay na naman kita diri sa kahapon lamang program. Kaupo ninyo, si Tita Regine. Ari na ato ni ang bahanon para sa inyo tanan. And this is from Elmar John Bolaño and Patrick Mark Armada. I'll be right by your side. Good afternoon. Welcome sa kahapon lamang program. I was hurt and I was fooled by love and by wounds. I wanna break free from the past that's in, but here you are to remove that pain. How lucky am I to have you, baby? Please stay with me, stay with me. I don't wanna leave you, I just wanna love you through sorrow and pain. I know you'll do the same.
No matter what happens over time, I'll be right by your side. I'll be right by your side. And now you're here, I won't let go. Don't worry, I'll be forever yours. Even though the day I die, promise me you'll be on my side. How lucky am I to have you, baby? Please stay with me, stay with me. I don't wanna leave you, I just wanna love you through sorrow and pain. I want you to do the same. No matter what happens over time, I'll be right by your side. I'll be right by your side. With all your understanding, I will stay right here. Our hearts will be together forever. I don't wanna leave you, I just wanna love you through sorrow and pain. I know you'll do the same. No matter what happens over time, I'll be right by your side. I'll be right by your side. I'll be right by your side. Elmer John Bolaño and Patrick Mark Armada, I'll be right by your side. It is now 14 or 19 minutes after 2 o'clock, mga kabombo. Kaupo din niya si Tita Regine. And before kita nga mag-istorya sa aton din nga winner, pampabuenas na kita. We have a winner sa aton nga promo, Buena Mano Salvo Year 20. Narito na ang isang nanalo ng 1,000 pesos in cash at gift pack ngayong araw. Ang ato nga winner naglakip sa URC product bilang iyang proof of purchase, in particular Mr. Chips. Manamit ang Mr. Chips. Taga Zaraga, Iloilo. 35 years old, in particular, taga Halaud Sur, Zaraga, Iloilo, nagabutan sa presensya sa ating FDA representative, si Ma'am Gemma Tabiano. Congratulations sa imo, ikaw ang ating tagdaog sang 1,000 pesos nga cash, plus gift pack, also worth 1,000 pesos. Ginalakipan sa mga masunod, isa ka balde nga Orocan, 3 ka pack sang Kumiya Bihon, isa ka box sang MX3 coffee, kag 2 boxes sang Rim Zinc vitamins. Nagahulat na ina diri sa istasyon sang Bombo, kani kadto ka na diri. Congratulations sa imo, Arvin Pinuela sang Halaud Sur, Zaraga, Iloilo. Again, Arvin Pinuela sang Halaud Sur, Zaraga, Iloilo. Congratulations, ikaw ang ating winner for this
hours. Sa sining nga hapon sa Buena Mano Salvo Year 20 nga promo sang Bombo Radio. Ang ating oras exactly 20 minutes after 2 o'clock and he's on standby. I'm talking about our winner. Welcome naton siya. Mag-video call kita sa iya because alang-alang siya magkanto diri. Isa ka estudyante, sinong Jay? Sangalin mo dyan. Good afternoon, gid sa imo nung Jay. Ito naman, ma'am. Mahayong hapon, gid sa imo. Ayun nga po, ma'am. Oo. Ito ka subo sa imo, ha? Abi, medyo up man. Kagwapo sa imo. Sige, nung Jay, istoryahan ta, ha? Ang imo agin share diri sa ato na punan sa mga inspirasyon. Pila gani ka mo kamugutod? Kag ikapila ikaw? Ako ang bali 5 kami mo, ma'am. Tapos ako ang subang din, ma'am. I see. Ang panganay. Okay. So, ano gid imo pinakahandom sa kabuhit? Ang makatapos ang akong pag-eskwela, ma'am, kag makapangita stunting obra kag mabuligan ang akong mga libayan nga sa tulad imakas mo. Kanami, no? Mga- Because kina-include mo gid ang imo nga mga siblings sa imo nga mga handom sa kabuhi. Istoryahan ta, ha? Bag-o ang daw dako nga challenge nga nag-abot sa inyo nga family. Kumusta man ang pagpangabuhi niyo sa do? Sang kaupo niyo pa ang inyo nga mama kag papa? Sa ma'am, nga mga pagmabuhi, manami, ma'am. Bisan mabudlay kag medyo kami pigado, ma'am, pero ang pagpalangga sa mga parents nga papa ni mama, always kami ginapabatag naman. Kag daw why kami agi nga napagotman kami or something gina amang baratagan like mang gina ambalan ka mga hindi nami mo. Okay, so you used to have a very happy family life. Ano nga mga pundasyon sa kabuhi ang gintudlo sa inyo, sa inyong ginikanan? Sa tong ginaambag ni Papa, especially si Papa kay amora per mig advice kanakan sa bilang subang na namba lagi ka naman nga dapat gid kami maging mapisan kag pisan sa mo nga mga pagpabuhi naman dapat magtiis kami mo kaysa orihi kung sige-sige naman nga ginaman mo. Okay, so daw mo ginang nagtatak sa imo nga kaisipan samtang ginapangatubang wang ini nga challenge ubong sa imo nga kabuhi. Anong natabo nga gulpila na dula ang haligi sa inyo nga panimalay? Kang sang time nga daw nagabot gid sa ma'am nga daw naging bigla kami naging pigado ma'am tungod sa daw nadroan si Papa sa obra that time ma'am kag kung may obra man siya pero daw siya gabuhay bala ma'am daw nakaisip sa way nga para lang maging nga man nga pag mabuhi na nag-intra siya sa hindi nami nga like nag-hold up sila bala ma'am sang iya nga barkada mo amora. Oh, I see. Because daw hindi yan na makayanan ang mga pagtilaw, especially pagtilaw sa kapigaduhon. Do amuna natentar. You're saying natentar siya para lang matagaan ka mo sa maayong boss damdam. Pila tong imo edad sa natabo ini? Mga 7 years old at that time sang nadumduman ko ma'am. Aha. So ano natabo sa imong father? Na preso siya or? Why siya na preso mong pay daw nakapalagyo pa siya basta talagyan ni wife sa dakpan yun ma'am. I see. So anong ginihimo sa inyo nga iloy nga nahambal mo nga naguba na gid sa inyo nga pamilya? Kay imbes nga buligyan na kami ma'am kag unungan na kami nga tungod wire naman nga padre di pamilya si pa ma'am do natabo bla ma'am is nag-text so bla ma'am sa may mga programa kita ligad sa Bombo Radio ma'am every Sunday ra ma'am aga pangita ka text mate nga bla ma'am do nag-engage ma'am si Papa si Mama diyan hindi nakapangita text mate pero sa amora ma'am do mura naka sa nga mamana liwat ng kag bayaan kami nga mga kabataan. I see. So na-tempt siya because she got so lonely. Kag siguro ginapanumdum niya man no kung paano niya kamo nga mabuhi. So ginbayaan niya kamo as in literally ginbayaan niya gid kamo and then nag-upod siya sa iyang husband and nag-create siya isang bag-o nga family. Amo na? Yes, ma'am. Tao na kami sa kay Papa nga mga kabugtuan sa mga katiyaan dito na kami ginatag mo. Okay. Tapos before sana nga sariling pamilyar mga bago.
So, sa gibayaan ka mo sa inyo Iloy, pila tong inyong mga edad, kaganong inyong nga grado or year level sa inyong pag-eskwela? Mga idyan ako sa mga 8 years old siguro ma'am, tapos ang akan nga bugto do pila pa lang ka do manog 1 year pa lang agot ma'am sang that time ma'am, tapos ikarwa ka na kan mga ara sa 6 years old yata ma'am. Mhm. So, ang ginamin mo nga 5 ka mo kabilog, gina-include mo na ni ang sa bago nga families ng imong nga mother? Hindi ma'am, bali amang gid kay pagid kaga sa amang gid na mugurto gid kami ba kay papa sa inyo. I see. So, kamo lang ya alone sa inyo nga mother, kay sa inyo nga father, bali 5 ka mo kabilog. So, that Yes, means may ang pila edad sang gamay nyo nga utod? Manog 1 year old pa lang ma'am that time. So, pati siya ginbilin man? Yes ma'am. Bali gin sang time abitong medyo gadidi pa siya ma'am tigin paano sa bibiron ba lang may gatas ra mo. Aha. Di kay wala nang inyo ang amay kag sa Iloy, kag ang inyo nga Iloy. So, sino nagkup-kup sa inyo? Sa diin ka mo ginbilin? Kaya sa bugto ni Papa sa mga tiya man. I see. So, bilang panganay, ano nga kabudlay kag kasakit ang imo nga ginbatsyag? Na experience ko ma'am nga atipan ka kan libayon well gaobra sa ibang nga tao bla ma'am nagakot ka bra sa ngayon ma'am para lang may maano ko sa malibayan ko ma'am kasakan sa katiyaan man. Kaso lang kay may time gid ma'am nga kunwaya ko ti obra ma'am kagwaya ko ti maitaw sa kanya katiyaan ma'am dito ako nakabati ti mga hindi ba manami mga words tanda ma'am. Nga di ko ron siguro pa nung kailan masakit yung mga words ma'am nga time na to nag-ibig ako ma'am. Aha. So siguro sa ilang nga bahin daw later on, so una siguro maayo man but later on do nangin burden naman kamo ya sa ila. And so may mga times nga may mga masakit ka nga tinaga Kay kunwaya bi kami timo sa mga tiyaan ma'am maabot sa point nga naghambag isanda yung masakit nga tinaga ma'am. Pero kung may matag kami mga kwarta ngayon ma'am may mga bakal sa nakamanis naman dyan, why makamiting mga batian do puro lang pagpalangga ngayon mo. I see. Okay. So they wanted nga ti ka mo mismo even though mga bata pa man kamo pero liyag nila nga ti nagapangita naman kamo. Kay ti 5 kamo kabilog sa isa la na ka family kamo ginbilin or naglapta-lapta kamo? Naglapta yung bali kami lang nga 4 nga magurugto ang ara sa tiya naman tapos ang ikarwa kana nga sunod kana ma'am. Man ka naging amo na maligad sa aklan mo. I see, okay. So, kamo ya nga 4 of the 9 and then ang isa nyo ya dito naman sa lain nga family. So, may mga masakit ikaw nga mga tinagain, mga discouragements nga mabatian sa mga tao nga nagkup-kup sa inyo. So, ano nanging epekto sini sa imo? Mura man permila ko baby. Kay ano lang ang ano abi ma'am is mga work tanda is salin sa aga as tapos sa gabi nga kundi nga manugturog ron kami bala ma'am ginaliwat-liwat bala daw just nga hindi manami ti dito raw daw hindi naging manami dito kana kan daw sang time to daw nakaisip ako ng mga negative na hindi dapat tulubrahan mo like ang mga suicide nga nga ma'am pero why ko na no kay ginakabalakan kung mga kabugtuan kung Okay. Ang tiya mo na nga ini nga nagkup-kup sa inyo may mga kabataan man siya nga iya? Ay ma'am, balo na siya ma'am. Tapos ang isa naman is why tiba naman mo. I see. Okay. So sa pihak sini nga mga kabudlay, mga kasakit nga ginabatsyag mo, ano ang naghatag sa imo sang kusog nga magpadayon kag magbato sa mga kabudlay sang kabuhi nga inyo nga ginapangatubang? Mga kabugtuan kung dyan ginaanuhan ko ma'am tapos mura to kabaskog ka na para magpadayon kag ma-advise ka mga lula ko ma'am kaga nga pakaisa ma'am dapat intindihan na naman katiyaan naman kag mapatayon na kami sa mera kami. Okay. So nagabot sa punto nga daw mag-give up ka na. Budayan ka na gid. Apan, yes. You said may nag-abot nga kasanag kag paglaom sa inyo kabuhi. Ano ini? Palihog istoryahi kami. Kay sang time abi nga permi ako ginanuhan ka katiyaan naman lamang nga inabang masakit ng tinaga at yung mga word na hindi ko ano ma'am, ko kaya tagoon ma'am, ina-share ko sa akin nga lula nga pagkaisa ka lula kung man wala ma'am, ina-share ko kananda ito tapos ka pamati ang sanda ma'am yun, ginatawag na advice hasta nga spray nga nagambal ka daw kananda nga na-hindi ko rin na kaya mag-stay sa ma'am nga balay ma'am sa balay kaya that's why nga ibuligan lang ako nga makapangita di
maistaran ko ma'am nga pwede ko mabrahan kag mapuligan ako maka-eskwela. Okay. So nakakita ikaw bago nga family ang mga nagkupkup sa imo. So ano ang gindulot sini nga maayo nga balatyagon sa imo? Kag paano kanila nga ginbuligan? Gin daw sang nabatya sang nakaano ron ako ma'am nga willing sa mo eskwela kanakon ma'am kag suportaran ako sa tanan mong kabaylo nga mga obra ko kag amura mami ti naging natubuan ako ano bla mga na naging masad ako liwat mo ati maka halin naging man ako sa balay nga daw hindi nami wala kanangan mamo. Tagasan dito ako sa balay nga naman ti itor ko naka-experience nga ti na ano ang pagpalangga liwat ka isa ka tawo bla or ka parent magkay ti ipabatyag kanakan ka mga tawo nga nagano kanakan mo ti hindi na ko lain kananda bla mo. So ginpalangga ikaw, ginkabig ikaw nga isa ka miyembro sa ilang nga family. What about ang mga siblings mo? Nabilin sila sa tiya mo to? Nabilin sanda ito pero way masanda nagbuhay ito mong kay ginbual masanda ni mama. Tapos yung pang ano masanda ka ni mama ko ito sa Gimara sa tiya kakan sa bugto man ni mama wala mo ito ang kita gin tawagin at dapat dito tapos ang iba naman gin padara sa Cebu which is ang agot na monti amora tula dito sa Cebu dia eskwela man sa isa ka daw ano bala mo do ano ni do balay ano ra mo medyo eskwela la kana ito sa Cebu ma'am. So that means nga naghulublaag na gid kamo as in naglinaliyo ay na gid kamo nga mga mag-ululutod. Pero may communication pa kamo. Yes ma'am, kaga actually ma'am naka-celebrate pa kami sa Maburgto kami nga 5 daw 3 darwa kanandan ka ito pedya sa Mujan sang year 2025 ma'am nag-celebrate kami New Year for the first time ma'am. Nga ululupod kamo. Yes ma'am. That's very nice. Kalipay. Kagin ano ang kamasanda ng istorya ko sanda ko anong mga plano ko sa kabuhi na one day nga kung makatapos makaluyan mabuligan ng sanda mo. Pero sila padayon man ang ilang nga pag-eskwela. Nang medyan mga sa apat kami, apat nag-eskwela tapos ang isa is nag-aubran sa furniture just may pututan sa pagkaisama naman. I see. Pila ka babae ang mga utod mo? Darwa, mamamurang agot kagang ikaruwa tapos 3 kami nga laki. I see. So paano to nagsugod ang bago nga chapters ng imo nga kabuhi? Sang ara ka na sa bago nga family nga imo nga ginaupdan? Nag-gipet-pila na ako through ALS ma'am kay nagkadutabi ako sa elementary 16 years old ako ma'am medyo malamag din wala mamati gimbuligan ako sang nag-adoptar ka na kang mga marami ma-eskwela ko sa ALS senior ay ako kag then college ako sa ito sa farm nga ginaobran ko talad ma'am amora hindi ilain nga tao or trabahante lang sabi ng naknakan very part of ako sa pamilya ng ma'am inasupport na daw sa tanang bahay mga needs ko ma'am sanda nag-provide kagaya dyan daw is kanakan mga advice sanda kung may mga problema ako kananda ko rin ginashare ng kapos kita na mga advice kung ano mga dapat mo doon manamir ng akin mabuhay isang idara ko mananda. Okay. So you felt loved, you felt supported sa bagong sinang family nga imo na nga ginupdan. You were talking about ALS. So are you saying nga nakaagigid nga naguntat ikaw? Yes. Okay, actually ma'am, ang gin-send ko bala kanimo nga story ma'am. Puro lay do short lang ra siya mo do summarize ko lang na siya ma'am. Kung anong tigdabi ma'am, do kalaway gid ka kanang mga ano mo ra ka pati ma challenges ka nagagi sa kabuhi ko ma'am. Okay. So from someone nga who is almost in despair, kag dumudulaan na sang paglaom, nga may kasanag pa nga mag-aabot sa imo nga kabuhi. May family nga nagkupkup sa imo, nagpabatsyag sa pagpalangga sa imo, nagharag sa pagsuporta gid sa imo. So ano nga balatyagon ang gindulot sini sa imo? Naging mamag-an na kanakan ma'am kag natawan ako ti ano rin nga may posibilidad na nga maabot ko ginaman tapos kabuhay labi din ang paguli ko sa malibayan ko once makatapos ako pa lang kay sang time nga natawan ako tipo opportunity mo liwat wala ko tiliwan nga ginisip mo ang mabuligan malibayan ko lang.
So ang in mind mo gid ya kung if ever nga mangin successful ka na sa ulihi makatapos ka sa imong pag-eskwela, balik doon mo gid, kag buligan mo gid ang imo nga mga libayon. Paano ikaw by the way ginbaton kag gintratar sang bag-o mo nga pamilya? Ginpobra nanda ko sa farm sa Tabanon sa isa ka manukan nga sa kamanukan sadto pero gin converted to hydroponics talad ma'am. Bali dan gibatan ko ginpobra nanda ko kabaylo sina ginpobra nanda ko ma'am tapos while obra aga sa hapon mo na obligasyon ko mo. Tinadlawon nga tayong wire ko tiano mo gina-eskwela ko sa Asligan ma'am. And then hasta naka-graduate ako sa ALS, proceed to balik sa normal nga schooling ma'am sa senior high. Mula rin dogin buhay na lang nanda obra ko para makapokus ako sa kanya pag-eskwela. Kay sa gitsano nanda is makatapos mo na ako ma'am. Kay isang naman nanda nga grabe maglinagyan ko sa kabuhay ko na ano nanda grabe ang kaluoy nanda kanakan lang ma'am. Murang buligan yung mga ginanda ko na dapat makatapos kita ko ma'am. Life was not easy man, no? Because you are working at the same time nag-eskwela ikaw. May mga times nga ti daw almost hindi mo man makayanan. Although kanami kay ti ginasuportahan ka gid nila. Nga ang sa likod sang tanan nga ini, nga ang wala mo gid na isipan nga mag-give up. Tungod man sa mga advice ka mga nag-adapt na kan talad ma'am kag mga advice man ka mga tao nga dyan sa palibot kung nagapalangga ka na kan, hindi lang ang advokan kan talad mo. Mura nagataw ano ka na kan nga sa mga advice nanda nga dapat igo ko gid kag mga problema nga nagaano sa kan kabuhi i-face ko na lang kag solusyonan pagi sa kung ano iano ko kay God kag mga buligan ako mo. Wala ra na nanda ka na kan para naging ano ka na kan para padayon gid ako mo. So sa mga naagyan mo nga ini, mga ups and downs sa imong life, especially ang mga kabudlay, ano ang imo ginapatihan natuhoy sa mga kabudlay kag challenges nga nagaabot sa imong kabuhi? Nagkapati ako mga tanan nga problema or challenges kabudlay nga nagaabot sa kabuhi naton. May mga rason mo kag sigurado kag ang rason nga ra mamurang katudlo kanaton kanakan para mag-grow pagid kag maging matatag lang mo na magpadayon sa gyapon. You know what, Nong Jay, I really admire you because ang iban nga mga kaangay mo nga naga-go through man sa mga challenges sa ilang kabuhi. Ang iban, they easily gave up. Ang iban, though hindi gid nila nakayanan to the point nga ginautas ang ilang kabuhi. But ikaw, you chose ang padayonan no matter ano kabudlay. Kag ang sa imo nga isip is that temporary lang ang ini nga mga kabudlay. Ang importante nga ti sa ulihi kung mangin successful ikaw, ang puturo sang imo nga mga kauturan maganami man kag isagid sila sa mga nagahatag sa imo sang inspirasyon. Not to give up and at the same time padayon lang nga tubangon ang tanan nga mga challenges sa imo nga kabuhi. So, ano na subong ay mga kahimtangan sa kabuhi? Nga ang gina-consider mo nga, ini nga, gina-consider mo na, no? Nga success sa imo nga kabuhi? Sa mga ginambal ka na kang kamakatiyan, kuligan nga, kuno hindi ka maabot ang pag-skilla sa college, then now naabot ko, na ano ko rin na gina-consider ko as achievement sa buhay ko nga, nga daw naging sala ang katiyan ko sa pangamba ka na kan lamang. Tapos, jaron ako, kagrapit na lang gid. Nabot ko ng mga handam ko na makatapos kag makapita ko obra kag mabuligan mga libayan ko. Okay, so instead no nga mangin mahina ikaw gingamit mo ang ini nga mga kabudlay para nga magpursigi ka pagid to continue doing and to continue reaching your goal. So ano ang mga inspirasyon mo sa every step nga imo nga gina-take? Ang amora mga libayan ko kag mga advice ko mataw sa palibot ko ma'am kag amula ra mo. Okay, so bali subong ano ka na yung year level kag sa ano nga kurso? Dara ko sa third year na ko ma'am sa course nga Bachelor of Science in Agriculture, major in Crop Science ma'am. Kag nag-eskwela dya sa Iloilo Science and Technology Leon Campus ma'am. Pila ka tuig na nga course?
4 years, ma'am. I see. So, 1 more year. And ara na, no? Masanag na ang imong nga futuro, kag nagasanag naman ang imong nga luyag nga malabot, ang dream mo nga mabuligan mo gid sa imong nga success, kaupod mo ang imong nga mga kauturan. Kumusta man sila subong, ang mga siblings mo? As of now, ma'am, iban ka dati ang katlo ko nga libayan nakagraduate rin sa ALS man ma'am, nagsunod makanakan ma'am sa ALS. Then ang agot naman nga ara sa Cebu is bago lang makagraduate sa elementary ma'am, and then ay karwa nakagraduate man sa senior high, and then Malong College man this year ma'am, and then ang amoray kapat job braga pa sa isa ka furniture sa Pututan ma'am. I see. So if ever makagraduate ka, makakita ikaw sa marami nga work and you are already earning, ano ang mga plano mo sa mga utod mo? Duyag mo sila tipunon? So you can be together? Mabakal guro ako ti kaluyan, makapangita ako ti lugar nga pwede na naman mabakal mapatindugan ti balay kagito nga tipunon sandam. Kagang iban nga wife pa nakatapos ka nanda buligan ka makaeskwela liwat. Okay. Kumusta relationship mo sa mother mo? As okay man ma'am, may communication kami isa, kaga okay man ang ito mo naman. Except lang kay papa na ti daway kami communication, kay communication alindigan no. So ano ang mensahe nga luyag mo ibilin sa iban man nga kaangay mo nga naga-experience ang the same makabudlay nga imo ginaagyan sa subong? Kaangay mo nga hindi sila dapat mag-give up sa ilang mga handom sa kabuhi. Ma-advise ko lang Tita Reg sa mga tao nga payo ko naga-experience sa kabudlay tala. Kung ano man nakabudlay, kung mga problema na experience natin tala, manan ko nga may solusyon, may ano kita sa anong mga solusyon na ginatandra kag malampawasan ginatandra. Pray lang kita always kay Lord kag kung ano mga problema natin i-share lang natin sa mga tao nga sarigan natin, sa mga guardians, sa relatives, or sa mga tao nga willing mawati ang mga problema natin para hindi natin ma-stuck sa atin nga una-una kag makaisip kita kung ano mga ano dyan. Nakakalampadayon lang kag never give up lang. Okay. And then nakahambal ka nga ang kadaluha nga nagaagay sa imong mga mata mangin rason sa imong kadalagan sa ulihi. Please explain. Yes, ma'am. Sakto lang. Nga nakahambal kasi ni. Yes, ma'am. Kay manan ko nga sorry, ma'am, amor rang ano ko nga mga maging madinalagon ako sa pag-abot sa kang andam sa kabuhi. Especially ang pagkatipon ko, kabugtuan ko na. If before tears of pain, later on it's gonna be tears of joy. Yes. Nga ang nahambal mo, nga ang imo istorya napunan sang kasakit, pero mas napunan sang paglaom. Kay mura man may rako gadabi kung ako tina-experience nga kasakit lang may time nga pirmi ako nga ara sa dalom lang ma'am tungod sa dogi na down ako ka mga iban ko nga katiyaan ma'am. Pero sa piyak sin mga sang nakasaylor ako sa mga tawo nga nag-adapt na ka ma'am dito nang na ano na ko nga hanggang plaong nga maabot ko ang mga andong sa kabuhi. Especially makatapos ma'am sa kamapagtuon. Okay. Paano mo i-describe sinong Jay bilang isa ka tawo nga nagahandom sa kabuhi? Sinong Jay ma'am isa ka isog matatag ay give up sa kung ano man ang experience sa ana kabuhi. Naggugulang siya kag nagamol lang always kay God for guidance mo. Alright. Ano ang luyag mo ibilin nga mga pagpabakod sa amon tanan? Nga nagapangatubang man sa nagkalain-lain nga levels ng challenges sa kabuhi. Ako lang mabilin ma'am. Always lang maging matatag kag pray lang always kay Lord kung ano man ang mga challenges nga nagaano sa atong kabuhi. Alright. You are now a survivor and I'm sure no nga ginatangla ka sa imong mga utod, you are giving them hope kag indi gid malayo nga sa ulihi matuman ang imong mga ginahandom sa ila. So nang luyag mo ibilin sa aton yung mga struggling students kaangay mo? Go with the flow lang ma'am, and
mara mag-strong lang kung ano man mga ginatubang na nga struggle talad manan tagid nga may tanan riya may kabaylo gid ma'am. Ang kabaylo riya mo ang success nga maabot nato sa kabuhi sa urihi. All right. Very well said. Congratulations sa imo in advance. I am sure sa bulig sa ato nga Ginoo ang tanan nga ina nga imo nga maginapanghandom. Iya nga igahatag sa imo. And maybe more, hindi bala? You have just won 1,000 pesos in cash bilang premyo diri sa kahapon lamang program. You know what? I was so touched when I called you and then in-invite ikaw kung pwede makakadto ikaw diri sa estasyon for a one-on-one nga interview sa imo. Maka-live kita interview sa imo, but you said nga ti hindi enough ang imo nga money para nga magkadto ka pa diri for the interview. So I hope nga ti makabuligid ang ini nga premyo para sa imo, makadugang-dugang sa mga balayran mo sa school, sa mga kinahanglanon mo, sa pangplite-plite. Maraming nga salamat sa imo, Nong Jay, sang alim mo dyan. May luyag ka nga tamyawon? May luyag ka pa nga ibilin? Hindi na grateful nga kan yung mga ano dyan ma'am sa limod dyan ma'am kay Tija ko talaga sa aman nga campus nga ano ko lang nga kan nga guardian nga idang always nga kan sanday tita Bet nga alon sabi tita Ilin nga alon sabi kag Torisal nga alon sabi mga yapamati sandara sa kanaton sa Bombo Radio. Alright, there you have it mga kabombo, ang aton nga winner Sinong J sang alim mo dyan. Oras naton. It is now 47 minutes after 2 o'clock. We still have time para nga makabasa sa mga kasaysayan diri sa kahapon lamang program. And we're going to announce our winner. Combined ta ang 3 days last week and 5 days bali this week. Mag-announce kita sa aton nga winner on Saturday. Magabalik ang KLP, kaupod sa gihapon si Tita Regine pagkatapos ng pila ka mga importante nga mga pahibalo. Nga saging kabombo, nakahibalo ka bala nga ang Pilipinas ang ikaduha sa pinakadako nga exporter sang saging sa bilog nga kalibutan. Sandig sa United Nations Food and Agriculture Organization, ang pungsod ang naka-export sang 2.93 million metric tons sang saging sa tuig 2025. Nagapangduha kita sa top exporter nga pungsod Ecuador. Ang saging manggaranon sa mga bitamina kag minerals, kaangay sang vitamin A, C, B6 kag potassium nga kinahanglan sang immune system, energy production kag self Plus wala di Iloilo, Billboard of Activities for April 5 to 11, 2026. Ang Val Trouble Band is once again at your service sa 2 ka oras kag 30 minutos nga musical show sa concert at the Plaza, blasting off alas 6 ng gabi sa April 11, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga plaswala di Iloilo mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sa plaswala di Iloilo. Sa April 12, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga paghahiwaton sa El Puente or the Bridge sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga igatandugon ang kasing-kasing sa mga lideres sang warring countries nga pilion ang peaceful means over deadly means to resolve conflicts. Plus wala di Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Kabombo! Yari ang isa ka energy saving tip nga dapat mahibaluan mo. Limitahan ang pag-charge sang devices. Hindi pagpabayaan nga naka-plug ang phone, laptop o kon tablet kung puno na ang battery. Patyun o kuning 11 minutes before 3 o'clock, magasugod kita basa sang gin-share din sa aton ni Big Brother ng 5th District ng Iloilo. And he was telling us about his experience sa tunga sang giyera sang Persia batok sa Amerika kag Israel kag sa mga pungsod sa Persian Gulf. Isa ka seafarer na naman ang ato nga letter sender, mga kabombo. I just hope nagapamati ka gidira, Big Brother. Kung hindi taman matapos ang imong letter today, sige lang, umpisahan ta lang ini and then we will finish it tomorrow. But who knows, pasikon matapos taman. So umpisahan ta. Dear Tita Regine.
Tita Regine, una sa tanan, maayong adlaw sa imo kung sa mga avid listeners nimo, both online and sa radyo. Tani, tanan kita, yara lang sa luwas kag maayong kahimtangan. Pero ako diri tita, kaupod sa mga nilibo or even milyones nga mga OFWs, sea-based man or land-based, do hindi gid safe sa subong. By the way, tita, kamusta na gali ikaw? It's been so long na wala man ako kapadala letter ba? Pero don't worry, kay masunod-sunod naman ini. Kay damo ako i-chika. Ang mga friends ko nga nagpaladala sulat before, mga successful na. Kag may mga bana, kag bata na. So therefore, I conclude that hindi sila baog. So kidding aside, well, tita, it's been 4 or 3 years na ako way kasulat. Imagine how time flies so fast, no? Pero no more chika. Maumpisa na ako sa ako na eksperyensyahan diri sa Middle East, particularly sa baybayon sa Persian Gulf nga bounded by Saudi Arabia, Oman, Iran, Bahrain, United Arab Emirates, kag Qatar. Gakurog ang atay, nagasaltang acid, daw manok nga lang kalangka. Daw kuringa mapa, yambot di ko kainchindi. So daw amugid na ang akon nga kahimtangan, Tita Regine. It was on January 28, 2026. So nag-charter ang aming vessel sa 1-year contract diri sa Gulf area. Bale, ang akon nga ginasakyan tita, bulk carrier. 89510 gross tonnage. Kag 290 meters long. So, Capesize, dako nga barko, flying the flag of Liberia. Chartered to load and discharge iron ore pellets. Kay kami masupply sa $1 billion mega project sa Saudi Arabia nga stadium. So, bale, Sohar Oman Load Port namon, iron ore. Madiskarga kami sa Jubail, Saudi Arabia. Ang biyahe, almost 2 days lang. So, Hagardo Verzosa na naman ang mga persons. Ang magining nahidawan ko sa imo, mo big brother, ang mga terminolohiya mo. Anyway, so tita, sa unang mga voyages, carry lang. Kapoy, pero carry lang. Kay tawhay sila di. Hindi istrikto ang mga authorities, kag chill lang, kay buot ang tanan. Kaso, ang isa lang namon ka concern is ang sa may Iranian territorial area. Kung sa diin, kisa ang IRGC or ang Islamic Revolutionary Guard Corps nagatawagid kay kung Israeli or US gani inyo flag, more Q&A. Di kami daad affiliated sa US, kay ang amon registry naka-based sa New York. So, daw hot seat man kami, pero kere lang tita. Kay nawong ako kwarta. Dead ma lang. Until isa kahapon, samtang malinong ang kadagatan, malamig kay winter season sa Middle East, January to April. Samtang nagakuha ako sa nagabanog ko nga ingrown, while on duty, sa samtang kami nagahilapit sa Strait of Hormuz, February 28, 2026, 5 miles after we crossed the Hormuz Strait, nag-jam among GPS. Wala nagagana. So, for the Salasala warrior naman tita, tapos nag-announce ang IRGC nga, attention all ships, all ships, all ships. This is IRGC declaring that starting now, no vessel in any kind and purpose are allowed to pass the Strait of Hormuz. Please keep clear of the area and don't try to pass. It's risky. Bautita, kahambal man takon. Ay abaw, di no turning back na, kay nakalapaw na kami. Kay gali tita, ginbomba na ka Israeli forces ang Tehran, Iran. Mutubala, napatay ilang supreme leader, kay iban pa nga mga highest officials nila. Di, bohambal ko, ay abaw, 3 months pa lang ko. Pagkaaga tita, March 1, kagsang March 2,
Baw, nakita namon sa mga news, kag gina-message man sa mga musang ko nga mga friends, kag mga utod ko. Ginbomba ang Dubai Airport. Bases ng US sa Iraq, Qatar, Bahrain, even mga oil refineries sa Saudi Arabia kag Kuwait, and as far as Turkey and Cyprus. Titabi mo, nakahambal man ako, ay abaw, Lord. Masi maigo kami di ka missiles or drone or even mga debris. Pwede ipahilayo lang kami. Pero Lord, kung matabo man gid, nga pwede nga luwason mo kami kay para madala ko pa ang vault nga kwarta sang barko. Charot. Oo, tita. Bisan nara na kami sa ital-ital, ang kwarta gyapon ang sa isip ko. No, he's joking. Well, Tita Regine, samtang nga nagaligad ang mga inadlaw, nagaasa kani nga maga-okay ang sitwasyon. Ay about Tita Reg, dinti mo kay naglala pagidya. Hamakon mo nga kung sa Pilipinas, taga New Year, amula nakakita nagalinabay nga fireworks, ay diriya tita, ang mga drones nagalabay-labay sa amon, samtang kami nagabiyahe. Kay di ba ginlock ang Strait of Hormuz? Kaya ang maglabay dito, ginamisile ka Iran. Nag-change kami Bahrain to Saudi naman ta, kag 12 hours lang ang biyahe. Nabalata nga, matulog ka sa Saudi, pagbugtaw mo, Bahrain ka na. Ang mga upod ko, hindi nakasleep. Nag-refuse to sail. Mapauli. Kaso ang problema, sarado ang aerospace sa Gulf countries. Kung may biyahe man, chartered. Kag Singapore pa dati ang nag-help sa mga OFWs nga Pinoy makapuli. Amo na, hindi kami kapuli. Makahaladlok gid Tita Regine. Kung sang una, sa pelikula, kag drama ko lang makitaan ang mga pagsabog, kag linupok, baw, subongya, harap-harapan. Kaagahon, ga-alarma, pagkadugay-dugay, stigabong, wala untat, bisan Ramadan, wala. Wala gid, ga pamalandong, ya Iran, Nagatubuan ng mga nervyos mga upod ko, pero ako ta, flexible, adaptable. Ako lang gid ang binumbuhanay na, ginagabinumbahanay na, ay nami, paya akong tulog. Pero grabe akong prayers ta Nag-decide ang charterer kag maglista kung sino ang mapauli. Ako ta malista na tani. Kaso, so nakita akong bonus for warlike bonus approved by IBF and the DMW. Hindi ko lang kung napag-mention, ang 6 digits nga amount. Kay basi mambal sila ta, kahambog sa akon, pero amugi na niya ta. Sa 10 days na natita, kadako. Kaso baw, duga sa laka, manya acid ko, kung magsinigabong na. Kapin pagid sa Bahrain, tita. Ara lang, pihak puerto, galupok, mga tankers and oil refineries. Kag hindi lang ta pag-i-mention ta, kay basi utangan naman ako. Kag hindi pagbayaran. Ay, nako kasadya sa imo, big brother. So I guess, no, hasta lang anay kita diri, no? This is a very interesting story coming from somebody nga didto gid sa Subong, sa may Gulf area. We're praying for your safety, big brother, pero padayon ta kay tapusan na imong salat diri sa amon by tomorrow. So tanan kita, stay tuned gid ha. And to those who may mga istorya man dira, pwede gid nga maka-email man sa makasaysayan ninyo sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sulaton ang mga kasaysayan and ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Magasunod na ang mga dramas kada hapon, Tuyang Ermitanya, Provincial Jail, kagang Dear Diary. I'll see you again tomorrow to finish the story of Big Brother of 5th District and more. Buwas, sa liwat natin nga paguptanay. Madaming salamat sa inyo. Sige hapon, yun inyong alagad, si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.